Fundur settur í bæjarstjórn Mosfellsbæjar miðvikudaginn 25. júní 2025 klukkan 16:53. En þetta 875. fundur bæjarstjórnar og haldinn á bæjarstjórn Mosfellsbæjar að Þverholti 2. En vegna tæknilegra örðugleika þurftum við að hefja fund að 9. Biðjumst velvirðingar á því. En fundinn í dag sitja allir aðalbæjarfulltrúar. Á dagskrá fundarins í dag alls 15 mál. Það eru fyrst 5 fundargerðir til staðfestingar, þá eru 5 almenn erindi og svo 5 fundargerðir til kynningar. Og við göngum þá til dagskrár og tökum fyrir fyrsta dagskrármál sem fundargerð 1671. fundar bæjarráðs. Sá fundur fór fram 12. júní síðastliðinn og þar voru 12 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér. Opið fyrir umræðu fyrsta mál á dagskrá. Fundargerð. Já, Nei. Þá tökum við fundargerðina til afgreiðslu og ég bið bæjarfulltrúa sem geta samþykkt fundargerð 671. fundar bæjarráðs og gefa merki. Það eru 11 hendur samþykkt samhljóða. Takk fyrir. Og þá það annað mál á dagskrá og þar fundargerð 672. fundar bæjarráðs. Sá fundur fór fram 19. júní síðastliðinn og þar tökum við fyrst til umræðu mál 2.1 sem fjallar nefndaskipan og þóknanir nefnda auk viðauka sem snýr að ráðningarsamningi við bæjarstjóra og forseti leggur til að við byrjum á því að taka umræðu viðauka við ráðningarsamning bæjarstjóra á meðan bæjarstjóri víkur úr salnum undir umræðu og afgreiðslu þess. Og bæjarfulltrúi Halla Karen, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar, ég kem hérna upp undir máli 2.1 nefndarskipan og þóknanir nefnda. Þessi tillaga sem hér kemur frá Framsókn, Samfylkingu og Viðreisn og breytingu á þóknun fyrir setu í nefndum og ráðum og launum bæjarstjóra eins og kom fram hérna áðan, auk niðurfellingar og skipan áheyrnarfulltrúa meirihluta í fastanefndum. Ég ætla að byrja á að tala tillöguna laun bæjarstjóra. Í ráðningarsamningi bæjarstjóra Mosfellsbæjar kveðið á að laun hækki í samræmi við launavísitölu þann 1. júlí ár hvert. Og nemur launavísitala nú 8,2%. En bæjarstjórinn, hún Regína Ásvaldsdóttir, hefur óskað eftir því að launin hennar muni ekki hækka 8,2%, heldur taki mið af launahækkun opinberra starfsmanna og á almenna vinnumarkaðinum, en sú hækkun 3,5%. Þannig að launin hennar mun hækkuð 3 en ekki í stað 8,2. En bara svo það sé sagt að þá hefur bæjarstjórinn okkar, Regína Ásvaldsdóttir, áður haft frumkvæði á því að laun hennar sem bæjarstjóri hækki ekki samkvæmt launavísitölu og var það þann 1. júlí 2023. En þá hækkuðu launin hennar einungis 2,5% í stað þess að fylgja launavísitölu. Í þessum breytingum voru líka gerðar breytingar á ráðningarsamningi hennar að laun bæjarstjóra fylgi launavísitölu Hagstofu Íslands 2 sinnum á ári eða þann 1. janúar og 1. júlí ár hvert. Og þetta til samræmis við fyrirkomulag breytinga á launum meirihluta bæjarstjóra í stærri sveitarfélögum. Mér langar líka aðeins að vekja athygli á því þar sem við erum með ráðinn bæjarstjóra, en ekki pólitískan oddvita. Þá seta á fundum bæjarstjórnar, bæjarráðs
og öðrum fastanefndum Mosesbæjar innifalin í laununum hennar. En annað á við flesta eða allflesta pólitíska bæjarstjóra, þar sem þau laun koma ofan á laun bæjarstjóra. Er það ekki rétt að við erum bara að tala þetta núna? Jú. Þá ætlum ég bara að segja takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi og eins og það kom fram þá bið ég bæjarfulltrúa að ræða eingöngu þennan hluta tillögunnar það sem snýr að ráðningarsamningi bæjarstjóra. Ef einhver óskar eftir að taka til máls, bæjarfulltrúi Helga, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Við erum hér að ræða breytingar á launum bæjarstjóra og vísitalan sem vísitölur eru mitt áhugamál, mjög áhugaverðar krónur og aurur sem birtast oft og breytingar, prósentur sem birtast í vísitölum. En vísitalan sem nefndar hér áðan í máli bæjarfulltrúa Höllu Katrínar Kristjánsdóttur vísitala sem tekur mið af vinnumarkaðnum í heild sinni, mánaðarlega vísitala. Nú birtir Hagstofan vísitölu launa eftir vinnumörkuðum, starfsheitum, árum og ársfjórðungum eins og þekkt ansi margar og mjög ólíkar vísitölur. Því vill ég beina spurningum minni til formanns bæjarráðs Höllu Katrínar Kristjánsdóttur hvort ekki hafi verið rætt hvort breyta eigi vísitölunum sem tekin mið af við breytingar á launum bæjarstjóra eða breyta vísitölunni og gera hana mun skýrari í ráðningarsamningi bæjarstjóra. Því hér eins og áður sagði verið að taka mið af vísitölu fyrir vinnumarkaðinn í heild sinni og vísitölu eftir mánuði. Takk hérlega. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan lið. Já, bæjarfulltrúi Halla Karin, gjörðu svo vel. Ég kem hér upp fyrir sama mál, laun bæjarstjóra og ætla að svara bæjarfulltrúa Helgu Jóhannsdóttur. Þetta hefur bara ekki verið rætt hjá okkur, þetta sem þú varst að ræða með vísitöluna, en ég vil bara minna á að þetta er í ráðningarsamningi og það er rétt að þú spyrð hvort við höfum ekki hugsað að gera þetta eitthvað skýrara. Það hefur ekki verið rætt, en vil bara minna á að þetta er víst eins hjá allflestum öðrum bæjarstjórum líka með vísitöluna, en bara takk fyrir ábendinguna. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Helga, gjörðu svo vel. Forseti, fyrir bæjarfulltrúar. Eins og sagði, vísitölur eru mjög áhugaverðar og oftast það nú þannig, þar sem ég þekki til að það skilgreint hvaða vísitölu verið að vísa til. Af því þær eru það margar og mjög ólíkar. Og það alltaf hægt að gera breytingar ef við eitthvað ráðningarsamningar ef að þessi þörf. Mig langar að forvitnast líka á beina spurningu til Höllu Katrínar Kristjánsdóttur hvort að skoða hafi verið afturvirka vísitölur eða áætlanir breytingar næstu árum, af því nú á að hækka laun aftur 1. janúar og 1. júní á næsta ári. Og ef það miðað við sömu vísitölu þá má gera ráð fyrir að sé að ræða 6–8% í júní og svo aftur janúar og svo aftur í júní, hvort að þetta hafi eitthvað verið rætt. Takk fyrir, bæjarfulltrúi. Eigum við að taka örstutt fundarhlé? Já.
Og þá höldum við áfram hér og til umræðu dagskrárliður 2.1 en eingöngu eins og tillaga að viðauka tengdum ráðningarsamningi bæjarstjóra og bæjarfulltrúi Halla Karen ætlar að bregðast við spurningu. Já, ég komin aftur upp undir sama máli og ætla að reyna að svara henni Helgu Jóhannsdóttur, bæjarfulltrúi Helgu Jó. Varðandi launavísitölu, þegar búið að tala svolítið mikið það, þá ég ekki eins mikil áhugamanneskju það, en vissulega þarf maður að vera inn í því, en eins og hefur komið fram, að þá mun sem sagt hún bara hækka launin hennar, ekki hækka varðandi vísitöluna sem núna á markaðinum 8, hvað heitir svo vísitala? Launavísitala sem 8,2, heldur mun hún fara eftir bara hvað almenningur og hvernig við höfum gert þetta hér hjá okkar fólki hér í Mosfellsbæ og hún mun hækka 3,5. En það alveg rétt að 1. janúar mun hún aftur koma hækkun, en þá mun það sem örugglega margir að hugsa núna, hvort hún muni fá þá stökkið út af hún ég veit ekki hvort maður getur sagt þetta svona, afsalaði sér 5%, þau kom ekki í viðbót, heldur bara hækkar þá aftur eftir hver launavísitalan þá. Þannig að ég vona að ég hafi svarað þessu, en ég ætla að fara að kynna mér og vera meiri áhugamannsku launavísitölu. Takk fyrir bæjarfulltrúi, fleiri sem óskar til að taka til máls þetta mál. Svo tel ég ekki vera og þá tökum við til afgreiðslu fyrirliggjandi tillögu viðauka og breytingu á ráðningarsamningi bæjarstjóra sem fyrirliggur og ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja þessa tillögu og þennan viðauka að gefa merki. Og má ég sjá allar hendur sem eru einhverjar hendur að hreyfast upp og niður, þannig ég vil bara... Já. Þá bið ég aftur handauppréttingu þessi samþykkja fyrirliggjandi tillögu að viðauka. Það eru 11 hendur samþykkt samhljóða. Takk fyrir. Þá höfum við lokið afgreiðslu á þessum viðauka og breytingu á ráðningarsamningi við bæjarstjóra og þá fáum við bæjarstjóra aftur inn í salinn. Og þá opið fyrir umræðu að öðru leyti þennan dagskrárlið 2.1 og bæjarfulltrúi Halla Karen, gjörðu svo vel. Ágæti forseti og góðu bæjarfulltrúar, ég kom aftur upp undir sama máli bara með aðra tillögu, varðandi 2.1 nefndarskipan og þóknanir nefnda. Nú ætla ég að tala tillöguna frá okkur þóknanir í bæjarstjórn og í nefndum og ráðum. Við leggjum til að þær verði aftengdar þingfararkaupi þann 1. júlí næstkomandi. Þetta þýðir það að við hækkum ekki samkvæmt þingfararkaupi sem hefur komið fram hjá Alþingi nú fyrir stuttu að verði hækkun 5,6%. Heldur fylgjum við flestum þeim kjarasamningum sem sveitarfélagið okkar aðili að og fylgjum þeirri hækkun sem þá 3,5%. Þetta svo tillaga og svo ætla ég bara að ræða aðeins með áheyrnarfulltrúana að þriðja tillagan að fella niður skipun áheyrnarfulltrúa í meirihluta í fastanefndum á síðasta árinu okkar á þessu kjörtímabili. En það hefur verið, hingað til, hefur bæði verið áheyrnarfulltrúar, bæði frá meiri og minnihluta í flestum fastanefndum. Áheyrnarfulltrúar hafa alltaf fengið bara greitt fyrir setin fund, en við höfum tekið ákvörðun, meirihlutin, að við munum ekki hafa áheyrnarfulltrúa í nefndunum okkar þetta síðasta kjörtímabil, síðasta ár kjörtímabilinu.
Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan lið. Bæjarfulltrúi Helga, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég kem hér undir þessum máli þar sem við erum að ræða tillögu meirihlutar þóknanir, breytingar á þóknunum til bæjarfulltrúa og nefndarmanna sem hingað til hafa haft tengingu við þingfararkaup. Þingfararkaup eins og þingfararkaup eða laun til þingmanna og margra annarra taka mið af ákvörðun í launum, í lögum segi, og nú á að aftengja þóknanir bæjarfulltrúa og nefndarmanna. Ég vil beina spurningu til formanns bæjarráðs Höllu Hvannar Kristjánsdóttur hvort rætt hafi verið hvort breyta eigi viðmiðunum á launum bæjarfulltrúa og nefndarmanna eða hvort rætt hafi verið hvernig þetta er hugsað til framtíðar. Það er ljóst að þingfararkaup hækka núna 5,6% og ef ætlunin er að laun nefndarmanna og bæjarfulltrúa taki mið af því í sömu hlutföllum og hingað til hefur verið, þá munu launin hækka ansi mikið að ári. Takk fyrir það. Já, bæjarfulltrúa Karin ætlar að bregðast við. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, þetta var rætt ansi mikið á bæjarráðsfundi. Það er bara alveg þannig og ég þarf þá bara enn og aftur, ekki bara, ég er ekkert að fara að segja hver sagði hvað á bæjarráðsfundi, heldur bara ræða þetta varðandi með þennan vinnuhóp okkar. Þetta er tillaga frá okkur meirihlutanum sem ég er búin að vera að koma hérna upp aftur og aftur. Og það er ekki út af ekki neinu, við vildum, og nú segi ég þetta einu sinni enn, við vildum hafa ykkur með og þarna átt að taka alls konar svona ákvarðanir. En þar sem bæði Sjálfstæðisflokkurinn og vinir Mosfellsbæjar sögðu sig frá að vera í þessum vinnuhóp með því að vera búin að samþykkja hann í bæjarráði og bæjarstjórn og sögðu sig svo frá því að þá var það náttúrulega bara af og frá að meirihlutinn hér í Mosfellsbæ myndi ákveða hvernig launin yrðu. Það er bara nýrrar stjórn, eða þeir sem verði í meirihluta á næsta ári, þeir ákveða það, þeir hafa alveg tíma til þess. Því þetta er alltaf 1. júlí. Þannig að það er alveg hárrétt sem bæjarfulltrúa Helga Jó kemur inn á, að það er alveg rétt að við það að aftengja, að það er ekki eins og við vorum að ræða bæjarstjórann áðan, að það kemur stökk þegar það mun hækka næst. En það er bara hlutverk þá, fyrst við gátum ekki gert það í þessum vinnuhóp sem okkur vildum taka ákvörðun saman, að þá það bara fyrsta verkefni nýjum meirihluta. Þannig ég vona að ég hafi svarað þessu. En svo vil ég kannski bara líka... Nei, ég ætla að sleppa því. Takk fyrir. Bara takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Ásgeir, gjörðu svo vel. Fyrir forseti bæjarfulltrúa kemur upp undir sama máli breytingum á launum stjórnsýslunni hér í Mosfellsbæ. Það sem kom fram hér í máli Höllu Chris, má ekki segja það? Þetta var Helgu Jó. Alveg búið að vera hér með fullnöfn í pontu. Það er rétt við fulltrúar minnihlutanum við sögðum okkur frá þessum hópi. Ég ætla ekki að fara nánar út í það frekar en ég hef gert áður. Það er skiljanlegt að mínu mati að minnihlutin hafi svo sem ekki viljað fara dýpra í
Þessi launamál, þau kannski snerta bæði meira og minnihluta og kannski þá til lengri tíma. Þó sé verið núna bara að taka þetta á sambandi tímabundið. En ég vil samt benda á það í þessu sambandi að í upphafi kjörtímabilsins þegar að meirihlutin var að ákveða hér laun og var að ákveða að hafa til dæmis áheyrnarfulltrúa meirihlutans í öllum nefndum, þá þurftu þeir ekkert á okkur að halda í minnihlutana til þess að taka ákvörðun um það. Þannig að þeir eru fullfærir að gera það þá, þannig að ég er svo sem ekkert vorkennt að þurfa að taka þessa ákvörðun líka núna. En ég vil fagna því að meirihlutin taki þessa ákvörðun sem að nokkur önnur sveitarfélög, sérstaklega hér á höfuðborgarsvæðinu, hafa tekið ákvörðun að gera, að laun hækki ekki umfram það sem var samið á almenna markaðnum 3,5%, þó svo að núverandi ríkisstjórn og með fólk sem hefur talað mjög hátt í þessum efnum hafi ekki haft kjark eða þor til að gera það sama og var gert af fyrri ríkisstjórn. Þegar fólk að tala að það er að halda niður vöxtum og verðbólgu, að þá hefði verið mjög gott að ríkisstjórnin hefði gengið fram með sama hætti og hefði verið gert áður. En þau ákveða að gera það ekki, en ég tek ofan fyrir þeim meirihlutum sem að eru hér á sveitarstjórnarstiginu sem að taka þessa ákvörðun og reyna þá að bæði í verki, ekki bara í orði, að halda eftir af verðbólgu og háum vöxtum. Við líka fagna því að meirihlutin tekur ákvörðun um það núna þegar að það byrja 10 mánuðir verða eftir af kjörtímabilinu að fella út áheyrnarfulltrúa meirihlutans. Það kom mjög óvart og vakti mikla athygli í upphafi kjörtímabilsins þegar ákveðið að hafa áheyrnarfulltrúa meirihlutans í nánast öllum nefndum og við spurðum ástæðu þess og fengum eiginlega engin svör. Spurðum aftur það í fyrri umræðu hér fyrir hálfum mánuði hver svona ástæðan hefði verið fyrir þessu og tilgangurinn og fengum þá heldur engin svör, þetta var bara samkomulag sem var gert og auðvitað er hægt að gera samkomulag um alla skapaða hluti en yfirleitt þá er einhver tilgangur með þeim og það var ekki að heyra að það hefði verið neitt annað en bara að þetta er bara svona verið að fjölga fólki í nefndum. Meirihluti þarf ekki að vera með áheyrnarfulltrúa, þeir eru með meirihluti hver einu nefnd og þannig að þetta leit út fyrir að vera bara svona bitlingar af hálfu meirihlutans sem búið að kosta fullt af peningum fyrir skattgreiðendur í Mosfæ til þessara 3 ára en það mun ekki gera það á þessu síðasta ári kjörtímabils sem bara auðvitað mjög ánægjulegt. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Forseti tekur ekki síður til sín hér í inngangi bæjarfulltrúa með ávörp bæjarfulltrúa og þó að í samþykkt, bæjarmálasamþykkt sé talað að ávarpa með fullurnafni þá hefur tíðkast hér að það sé í lagi að nota eiginnöfn og forseti er til í það áfram en óskar eftir því að aðrar útgáfur af nöfnum bæjarfulltrúa séu annaðhvort eingöngu eiginnöfn eða fullt nafn. Takk fyrir þessa ábendingu bæjarfulltrúi en bæjarfulltrúi Halla Karen gjörðu svo vel. Ágæti forseti og bæjarfulltrúar, ég kem hérna upp til að svara aðeins því sem bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson var að ræða hérna í pontu rétt áðan. Fyrst við erum komin að ræða áheyrnarfulltrúa og þetta sem kom frá honum með okkur í meirihlutanum, að þá kom það alveg skýrt fram þótt við útskýrðum ekki algjörlega allar forsendur, þá var þetta alveg hárrétt sem hann sagði. Þetta var samningur hjá okkur, við erum 3 flokkar í meirihluta, þetta var samkomulag og þannig gerðum við það. Nú ætlum við að fara skrefinu lengra og ég segi þetta alveg eins og síðast, en mér langar aðeins að staldra við með áheyrnarfulltrúa. Það sem er sagt hér í pontu áðan að það hefði kostað fullt af peningum, skattpeningum íbúana hérna, þá ætla ég að fara í smá reiknistæmi. Og það er bara þannig á fyrri kjörtímabili þá var ákveðið að hafa lesálag. Og það þýðir það að þeir sem eru ekki í bæjarráði í bæjarstjórn fengju lesálag.
Nú það þannig að við erum 5 ásamt áheyrnarfulltrúa, við erum 6 í bæjarráði og það yrði þá hjá okkur 5 hér við þetta sem sitja hér við þetta borð með lesálag. Lesálagið sirka 80.000 á mánuði og ég ætla að segja þetta aftur, 80.000. 80.000 sinnum 5 400.000 á mánuði. Ef við reiknum þetta sinnum 12, þá það 4,8 milljónir. Ok, allir með það á tæru, 4,8. Varðandi áheyrnarfulltrúana, þá kosta þeir okkur, og það búið að reikna það út, þeir kostuðu bæjarfélagið 2,8 milljónir. Ef við mínusum það frá, ef við hefðum fylgt ykkar verki hjá fyrir meirihluta, þá afgangur. Þá hefði ekki verið afgangur sem sagt. Við erum með afgang með 2,6 milljónir. Þannig að þetta bara vitleysa og þetta ekki rétt. Þetta voru engir bitlingar sem ég líka búin að tala og mér finnst það ljótt orð en hvað það? En svona staðan. Ef við hefðum farið og gert engar breytingar, já ég gleymdi að segja það, að við tókum líka frá, þegar við ákveðum að hafa áheyrnarfulltrúa, þá tókum við líka styrki sem forseti bæjarstjórnar fékk, sem bílastyrkur og símastyrkur. Einnig hjá formanni bæjarráðs, mér, bílastyrk og símastyrk. Það eru 600.000 á ári. Þannig að staðan ef maður getur sagt sem svo, að við erum búin að spara 2,6 milljónir. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Ásgeir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, ég ætla að bregðast við þessum útreikningum formanns bæjarráðs Höllu Katrínar Kristjánsdóttur. Það að bera saman fyrra kjörtímabil og þá stöðu og þá samninga sem voru gerðir milli meiri og minnihluta eftir kosningarnar 2018, það ekki samanburðarhæft við það sem síðan gert að loknum næstu kosningum og eftir. Það voru allt aðrar aðstæður, það voru færri flokkar sem komust að í bæjarstjórn og ólíkt því sem var gert fyrir að áloknum síðustu kosningum, þá var farið í viðamikla samninga milli meiri og minnihluta til þess að finna lausn sem gæti hentað öllum og væri sanngjörn til þess að allir sætu sem sanngjarnast við borðið. Það þýðir ekki, þó að það hafi verið einhver samningur einhverja vissa hluti á síðasta kjörtímabili þegar aðstæður voru með þeim hætti að það sé hægt að heimfæra það yfir á næsta kjörtímabil. Þannig að við erum það bara ósammála það hvort það sé hægt að líta á þetta sem sparnað, en ef við ætlum að bera saman svona milli kjörtímabila að þá getum við fengið mjög mismunandi útkomu, en það sem ég að reyna að benda á það að þessi kostnaður var ekki fyrir hendi á síðasta kjörtímabili, en það fáheyrt og nánast einsdæmi að það séu áheyrnarfulltrúar meirihluta í nefndum í stjórnsýslunni á sveitarstjórnarstiginu. Það var eitthvað áheyrnarfulltrúar meirihlutans í bæjarráði á síðasta kjörtímabili sem var forseti bæjarstjórnar, oddviti VG, en það var hluti af stærra samkomulagi sem var gert við minnihlutann. Þannig að þessi samanburður, hann kannski ekki alveg ef við getum sagt sem svo að bera saman epli og epli. Kostnaðurinn enga síður eitthvað sem algjör staðreynd varðandi þessa áheyrnarfulltrúa sem voru nýmæli. Takk. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Lovísa, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég búið að taka ræðupúlt úr sambandi, þannig að ég verð bara standa á tám. Ótrúlega finnst mér þreytt að þurfa að koma aftur og aftur og segja sama hlutin. En
Þú veist, ég veit ekki hvort ég á hlæja að gráta þegar verið að vísa í það að samkomulag frá síðasta kjörtímabili hafi verið gert til þess að það yrði einhver sanngirni handa til allra sem við borðið sátu. Samkomulag var gert vegna þess að fyrir lá breytingatillaga frá þáverandi meirihluta, Sjálfstæðismanna og Vinstri grænna að fjölga fólki í bæjarráði til þess að útiloka ákveðna fulltrúa minnihlutans frá því að geta fengið sæti í nefndinni eða í bæjarráðinu. Þetta átt að gera þrátt fyrir að bæjarfulltrúum hefði ekki verið fjölgað. Það er til öll gögnum þetta, skilur ég veit ekki hvað ég er búin að koma hérna oft og fara upp yfir þetta mál. Þetta er ekki með nokkrum hætti sambærilegt og það að fólk hefði þurft að sitja launalaust eins og þáverandi meirihluti ætlaði að fara fram á í bæjarráði sem fundar einu sinni í viku og er bara vitamál að það er langmesta vinnan að sitja í því ráði af öllum ráðum og nefndum í sveitarfélögum. Þetta var viðbragð við því hvað maður segja því bragði sem átt að beita til þess að reyna að hafa laun af fólki og þá var komist að þessari niðurstöðu. Svo þarf ég að leiðrétta annað að það að meirihluti sé með áheyrnarfulltrúa í nefnd hérna á launum er engin nýmæli. Hér sat í bæjarráði sem áheyrnarfulltrúi bæjarfulltrúi Vinstri grænna á meðan að Sjálfstæðismenn skipuðu meirihlutann í bæjarráði þá sat bæjarfulltrúi sem myndaði meirihlutann með Sjálfstæðismönnum á fullum launum í bæjarráði allavega frá 2010. Þannig að það að þetta sé eitthvað nýtt undir sálinni er líka rangt. Ég er bara þreytt á því að það sé verið að halda hérna fram bara rangindum í ræðustóli. Ég er alveg komið nóg að því. Svo finnst mér líka ómaklegt gagnvart því fólki sem hefur unnið að heilindum í þessum nefndum sem áheyrnarfulltrúar að það hafi verið að henda í þeim, ekki henda, það voru ekki orð sem voru hér notuð, það voru nota orðið bitlingar. En það er í venjulegur orðræðu á íslensku talað að henda bitlingum í fólk. Mér finnst þetta ómerkilegt. Og mér finnst þetta ómaklega vegið að þessu fólki sem hefur unnið heilshugar í nefndunum. Í fyrri meirihluta fannst greinilega fullt tilefni til þess að þeirra samstarfsflokkur ætti sæti við borðið í bæjarráði sem áheyrnarfulltrúi. Okkur fannst samstarfsflokkar okkar eða þarf að segja Framsókn í þessu tilfelli sem stærsti flokkurinn fannst það málefnalegt að báðir samstarfsflokkar þeirra ættu fulltrúa við borðið og gætu hlustað á. Nákvæmlega eins og ykkur í Sjálfstæðisflokki fannst á hinum kjörtímabilinum þar á undan. Þú veist, það er engin munur þarna á. Nema það er bara að þessir áheyrnarfulltrúar sem bara fengu greidda fundarsetu, notabene fengu ekki föstlaun, fengu greidda fundarsetu, kostuðu bæjarfélagið yfir þessi 3 ár sem þeir hafa setið, hafa kostað bæjarfélagið 8,4 milljónir. Sparnaðurinn sem við lögðum upp af því að við ætluðum ekki að auka kostnað bæjarfélagsins, þá sáum við tækifæri til þess að draga kostnaði vegna þess að þið breyttu samþykktum bæjarins sem þýddi það að lesálagið var komið inn í samþykkti bæjarins og þess vegna þurfti að breyta þeim og þess vegna var þetta raunverulegur sparnaður að fella niður lesálagið. Það var ekki bara út af því að samningurum var fallinn úr gildi. Þið breyttu samþykktum bæjarins, það var inn í launasamþykkt bæjarins. Þannig að þetta var raunverulegur sparnaður þegar við felldum þetta niður. Sparnaðurinn á síðustu 3 árum af niðurfellingu þessara gjalda er 16,2 milljónir. Nettó sparnaður er því 7,8 milljónir. Þannig að þetta var engin viðbótar kostnaður. Og nú ætla ég bara að vona það, nú erum við búin að ákveða það vegna þess að við höfum sáum hann og tækifæri til frekari sparnaðar fyrir bæjarfélagið vegna þess að rekstur bæjarfélaga er bara drullu erfiður. Líka þegar vel árar, þá er hann samt drullu erfiður. Við höfum mjög takmörkuðum fjárráðum að ráða
og ég ætla bara að vona það að núna getum við hægt að tala þessa áheyrnarfulltrúa. Takk fyrir mig. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Bæjarfulltrúinn hefur þegar talað tvisvar. Var ég ekki að svara? Nei, tvisvar búin að taka til máls og einu sinni búin að svara. Það einhver annar að minna þig á það. Einhver annar munið þig. Hvað ég veit hvað ég er? Það þarf að segja það. Það er fundarhlé, tökum aðeins. Já, þá beðum við fundarhlé, verðum við því. Og þá höldum við áfram hér 875. fundi og við erum hér að ræða dagskrármál númer 2.1. Bæjarfulltrúi Anna Sigríður, gjörðu svo vel. 806. Ég kem hérna upp bara til þess að í samhengi framhald af þeim orðum sem hér hafa verið látin falla varðandi lestrarálag og ég ætla ekkert að fara að rekja hér aftur það sem er búið að vera að segja hérna. En ég ætla bara að benda fundarmönnum öllum á að á fundi 806, bæjarstjórnarfundi 806, ég er ekki með dagsetningunni hérna. Júní. Þá var lögð fram tillaga þóknandi nefnd og ráða lögð fram til afgreiðslu, tillaga Rúnars Braga Guðlaugssonar fyrir bæjarfulltrúa D-lista, legg til að, með leyfi forseta, fæ ég að lesa þetta, legg til að áfram verði greitt lestrarálag til þeirra bæjarfulltrúa sem ekki sitja í bæjarráði eins og var á síðasta kjörtímabili, tillagan felld með 6 atkvæðum B, C og S-lista, bæjarfulltrúa D-lista greiddu atkvæði með tillögunni, bæjarfulltrúa L-lista satt hjá við atkvæðagreiðsluna. Fleira hef ég ekki að segja þetta. Takk fyrir bæjarfulltrúi Rúnar Bragi, gjörðu svo vel. Góðan daginn, forseti, bæjarfulltrúar. Gott að sjá okkur hér öll í góðu stuði á okkar síðasta fundi fyrir sumarfrí. Við erum að ræða hér mál númer 2.1 og hér var ræddur, kannski fyrst, við erum jú að ræða mál númer 2.1. En við erum komin hérna út víðan völl, ræðandi fyrra kjörtímabil og alls konar útreikninga og annað. En við erum fyrst og fremst að ræða hér mál númer 2.1 og það er það sem við eigum að ræða um. Við eigum ekki að ræða mína frábæru tillögu á sínum tíma á fundi 807 í júní. Auðvitað var eitthvað sagt að það var mín tillaga á þeim tíma. Það var ekki tillaga minni hluta D-lista í bæjarstjórn þótt að þeir hafi kosið með sínum fulltrúa. En það var tillaga mín eftir þær umræður sem skópust urðu þar á þeim fundi. Það sem hér var sagt á hann, það er að það var verið að fagna því að taka þessa áheyrnarfulltrúa í burtu og ég er sammála því, ég fagna því að
hvað sem var gert á síðasta kjörtímabili eða þar síðasta kjörtímabili eða hérna á kjörtímabili fyrir 20 árum síðan. Ég veist að það bara, við erum ekkert á þeim kjörtímabil. Við erum að tala þetta kjörtímabil og þetta ár. Þannig að ég vil nú bara fá að segja það og hérna að við séum fyrst og fremst að ræða hérna mál númer 2.1 hvers konar útreikningar við tölum eða annað, en staðreyndin sú, þetta það sem var tekin ákvörðun og það það sem við erum að karpa eða tala upp eða niður, að það verði breyting á því. Þannig að ég veit ekki með kannski forseti ætti kannski að oftar að í við okkur að halda okkur við efni málsins. Það sem ég vil segja. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Forseti lítur svo á að þótt verið sé að vísa í mál sem að hafa átt sér stað tengt nákvæmlega efninu þó það sé ekki með sama málsnúmer í kerfinu, að þá það ekki hlutverk forseta að hefta málfrelsi svo að það megi ekki vísa í gögn ef þau hafa aldrei komið fram undir tilteknu málsnúmeri, en aftur á móti ef umræðan hefði þróast í þá átt, til dæmis að fara að ræða opnunartíma sundlauga eða eitthvað hér undir þessum liða, þá hefðum við verið komin á þær slóðir að væri ástæða til að grípa inn í, en forseti, það mat forseta að umræðan hingað til hafi ekki verið á þann veg að sé ástæða til að grípa inn í efni umræðunar og vil einnig nefna að hér hafa fulltrúar úr öllum þeim flokkum sem tekið á til máls á einhvern hátt vísað út fyrir kjörtímabilið, þannig að þetta á ekkert við meidd bæjarfulltrúa frekar en aðra sem hér hafa tekið til máls. En það opið fyrir umræðu málið. Einhverjir fleiri óska eftir að taka til máls. Svo tel ég ekki vera. En þá komið að því að afgreiða. Það í raun þegar afgreitt hluta af tillögu A, það það sem snýr að launum bæjarstjóra, og byrjum þá á því að taka til afgreiðslu það sem snýr að þóknun fyrir setu í nefndum, samanber fyrirliggjandi gögn og það sem hér hefur verið rætt, og ég bið þá bæjarfulltrúa sem samþykkja þá tillögu breytingu og þóknun kjörinna fulltrúa að gefa merki. Það 11 hendur samþykkt samhljóða. Takk fyrir. Og þá það síðari tillögan hér sem snýr að áheyrnarfulltrúum. Lagt til að felld verði niður skipan áheyrnarfulltrúa frá meirihluta í fastanefndum frá 1. ágúst 2025. Og við tökum þá tillögu til atkvæðagreiðslu og ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja þá tillögu að gefa merki. Það 11 hendur samþykkt samhljóða. Takk fyrir. Þá höfum við lokið umræðum þennan lið 2.1 og afgreiðslu hans. Og þá fundagerð 672. fundar bæjarráðs opin fyrir umræðu að öðru leyti. Einhver óskar eftir að taka til máls aðra liði hennar. Já, bæjarfulltrúi Anna Sigríður, gjörðu svo vel. Forseti, ég kem hér upp undir máli 2.5 með heitan pott með rampi fyrir alla í Lágafellslaug og bara svona til að vekja athygli á framgangi þessa góða verkefnis. Og bara til að rifja upp að þá eins og allir hér við þetta borð vita, en kannski ekki allir sem að hlusta, að þá var undirrituð viljayfirlýsing í desember milli Mosfellsbæjar, Römpum upp Ísland, þess góða félagsskapar og mennta- og barnamálaráðuneytisins, þess góða ráðuneytis, sameiginlegan vilja til að koma upp heitum potti með aðgengi fyrir öll og hafa það sérstaka áherslu á börn og ungmenni. Potturinn skyldi vera í Lágafellslaug, en eins og hefur reyndar komið fram áður, en ég ætla að leyfa mér að segja aftur, þá
þá verður þetta fyrsti pottur sinna tegundar við almenna sundlaug, almenningssundlaug á Íslandi. Römpum Ísland og ráðuneytið skuldbundu sig til að leggja fjármuni í verkefnið með Mosfellsbæ og í viðbót hefur fengist vilyrði, held ég sé rétt að segja, frá fasteignasjóði vegna aðgengismála framlag. Og núna erum við komin á þann stað að bæjarráð hefur heimilað útboð vegna uppbyggingar á pottinum. Gert ráð fyrir að framkvæmdir hefjist í ágúst og verklok verði áramót. Allt þetta verkefni mjög spennandi og mun gera sundstaðinn Lágafellslaug meira aðlaðandi og inngildandi fyrir alla. Og svo langar mig líka í þessu samhengi að minna líka á að núna í sumar þá verður útbúið leiksvæði, búið leiktækjum sem að uppfylla alla kröfur aðgengi fyrir alla, eða aðgengi fyrir öll, á svæðinu milli Klapparhlíðar og Lækjarhlíðar, bara steinsnar frá umræddri sundlaug. Sú framkvæmd mun eflaust auka á vinsældir nýja pottsins og vice versa, en hvort tveggja mun gera bæinn okkar enn betri bæ fyrir alla. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan lið. Bæjarfulltrúi Rúnar Bragi, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, ég kem upp undir sammáli. Ég ætla bara að fá að fagna því að þetta komið að það stig sem það er. Mér langar líka að segja frá því að ég hef á bæjarráðsfundi og íþrótta- og tómstundanefndarfundi talað það að það væri gaman að geta haft þennan heita pott aðeins stærri og hafa hann þannig að hann væri líka heitur pottur ef þú kemist líka út í sundlaugina. Að fatlaðir kæmist ekki bara í heita pottinn heldur einnig með góðu aðgengi ofan í sundlaug. Gott og vel, það gott að byrja einhvers staðar. Þetta frábært framlag og þarft og það verður bara frábært að fyrst í svona pottur sinna tegundar eins og þessi verði hér hjá okkur í Mosfellsbæ. Það held ég einn svipaður pottur sem þá í skógarböðunum á Akureyri en hann ekki í almenningssundlaug eins og hér, þannig að við erum að heldur betur að lyfta upp aðgengi fyrir fatlaða í þessu, þannig að það bara gott. Þannig að ég ætlaði bara að taka undir orð Önnu Sigríðar bæjarfulltrúa. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan lið. Svo tel ég ekki vera en fundargerðin opin fyrir umræðu að öðru leyti. En fleiri kveða sér ekki hljóðs þessa fundargerð. Svo ég bið bæjarfulltrúa sem að samþykkja fundargerð 1670 og annars fundar bæjarráðs og öðru leyti en þegar hefur verið afgreitt að gefa merki. Það eru 11 hendur samþykkt samhljóða. Takk fyrir. Þá erum við komin á þriðja dagskrármáli sem 444. fundur fræðslunefndar. Sá fundur fór fram 18. júní síðastliðinn. Þar voru 7 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræðu. Bæjarfulltrúi Aldís, gjörðu svo vel. Þakka þér fyrir, ágæti forseti, ágætir bæjarfulltrúar, kemur upp undir máli 3.3 og eins og vísað í inngangi málsins í fundargerð að þá á þetta mál upphaf sitt á bæjarráðsfundi fyrir ári síðan en þá voru lagðar fram 7 tillögur sem lutu allar að innri þætti og skipulagi leikskóla eða starfsumhverfi leikskóla og þarna verið að leggja fram verklagsreglur varðandi mönnun og eins og við munum vel og vitum að þá hefur það gengið brösulega á þessum vettvangi að manna allar stöður
og það var ljóst strax á haustmánuðum 2022 að við því yrði að bregðast. Og til þess að við sem kjörnir fulltrúar og fræðslunefndin með sitt eftirlitshlutverk geti í rauninni sinnt því, þá er mjög mikilvægt að það komi fram séu mælikvarðar á það hvernig við gerum hlutina. Og þetta er dæmi slíkt og þarna er verið að innleiða miðlægar verklagsreglur það hvernig við mælum mönnun og hvernig þarf að bregðast við ef mönnunin er ekki eins og hún ætti að vera. Og þessum í rauninni bara upplýsingum úr þessum mælingum, þetta er tekið á hverjum degi í öllum leikskólum og safnað saman, þannig að við getum þá í rauninni fengið upplýsingar aftur í tíman hvernig hefur gengið að manna. Í hversu mörgum tilfellum hefur til dæmis verið jafnvægi á mönnun í skólunum eða meðal undir mönnun, ef ég tek bara einhver dæmi. Og ég held að þetta sé bara mjög gott mál og allt í rauninni til þess að efla starfsumhverfi leikskólans og gera okkur betur kleift að fylgjast með og bregðast þá við ef þarf. Og tek þessu bara mjög fagnandi og mér hefur fundist að við mega leggja og finna fleiri mælikvarða sem að við getum fylgst með til þess að geta sinnt þessu eftirlitshlutverki okkar. Þannig að mér finnst þetta bara mjög gott mál. Ég vek athygli á þessu. Takk fyrir bæði fleiri sem óskar eftir að taka til máls þennan lið. Svo tel ég ekki vera en fundargerðin opið fyrir umræðu að öðru leyti. Bæði Ásgeir, gjörðu svo vel. Forseti bæjarfulltrúi kemur upp undir fundargerð fræðslunefndar og tek undir með formanni fræðslunefndar Hafdísi Stefánsdóttur að þetta sem hún var að fjalla hérna er mjög gott mál, en mönnun á leikskólum er mjög mikil áskorun og við erum nú að fara að opna hér nýjan leikskóla innan skamms í Helgafellshverfi og hitti það að byggja leikskóla, hitti það að fá til okkar öflugt starfsfólk, fagmennta starfsfólk til þess að vinna í þeim. Málið sem ég ætla að tala er mál númer 36 sem það skilt aðeins kannski því sem Aldís var að fjalla. Það var tillaga frá fulltrúum D-lista í fræðslunefnd þátttöku ungmenna í leikskólastarfi. Á fundi númer 442 var vísað til umsagnar hjá sviðsstjóra leiðtoga og leikskólamálum. Tillögu það að ungmenni sem að skrá sig í vinnuskólan í Mosfellsbæ eigi möguleika á því að sækja að starfa innan leikskólana á sumrin, en ekki bara standa hér úti og þrífa bæinn og annað slíkt. Og við vitum líka að krakkarnir í vinnuskólanum þau gegna stóru hlutverki í ýmsum leikjanámskeiðum sem eru haldin hér í Mosfellsbæ okkar einasta sumri, bæði á vegum afturrætingar á annarra íþróttafélaga og það væri erfitt að halda þeim úti ef ekki væri fyrir þann ágæta liðsafla sem að þeim fylgir. En tillagan snerist að ungmenni geti sótt að starfa sem aðstofafólk á leikskólanum þegar kannski er erfiðast að manna þá í sumarlegunum, þó að þeir loki á sumrin að þá kannski skarast það líka. Þessu var vísað til umsagnar og þess stuttamálið er það að þetta fékk mjög jákvæða umfjöllun og við var ákveðið að frá með vorinu 2026 að þá geti þessi ungmenni sótt að starfa á leikskólanum. Þetta er þekkt frá fyrri tíð hérna í Mosfellsbæ, þetta féll út einhvern árafjölda og ég þekki ekki vegna hvers nákvæmlega það var, en ég vona svo sannarlega að með þessari góðu samþykkt sem var þvert á alla flokka og allir sammála, eins og mörg góðu mál sem hér í fjárlaði, að þetta muni reynast vel og muni hjálpa til við að manna leikskólana og ekki síst að auka fjölbreytni starfsmanna leikskólana og fá þá kannski sérstaklega fleiri stráka
inn á þá vegna þess að það ekkert nema jákvætt ef það myndi gerast. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan lið? Svo tel ég ekki vera, en fundargerðin er opin fyrir umræðu að öðru leyti. Bæjarfulltrúi Aldís, gjörðu svo vel. Ég ætla að koma hérna upp undir máli 3.4 í sömu fundargerð og í rauninni bara ítreka það að þessi mál, bæði 3.3 og 3.4, eiga grunn sinn í umræðu sem fór fram með megninu til á árinu 2023 og inn í árið 2024 og varðar starfsumhverfi leikskóla og það er mjög mikilvægt að þegar talað um mönnun og í rauninni áskoranir í eins umfangsmiklum rekstri og leikskólarekstur að átta sig á því að það er ekki ein lausn sem hendar öllum og það er ekki eitthvað eitt sem við getum lagt fram sem leysir þetta allt. Heldur fjölbreyttar lausnir og víð nálgun. Á því leytinu til hérna, ef ég má vísa í þetta mál númer 3.6 eða 7, hið besta mál, nei 3.6, afsakið. Og ég hef fengið þær upplýsingar að allar þessar ráðstafanir sem voru samþykktar á fundi bæjarráðs á síðasta ári, í júní á síðasta ári, séu að skila árangri þannig að það gengur betur á mannastöður og meðal annars líka á þessum nýja leikskóla sem við ætlum að opna í lok sumars. Og þetta mál númer 3.4 er partur af þessu, afsláttur á leikskólagjöldum fyrir starfsfólk og þetta er einmitt svona dæmi um þessa fjölbreytni sem við þurfum að viðhafa í nálgun á þessum málum. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan lið? Svo tel ég ekki vera, en fundargerðin opin fyrir umræðu að öðru leyti. Bæjarfulltrúi Aldís, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Þetta var svo líflegur fundur. Ég ætla að koma upp með einu máli viðbót. Það er hérna mat á starfi grunnskóla og eins og þið vitið það var náttúrulega verið heilmikið rætt í samfélaginu um mat á starfi grunnskóla, meðal annars samræmt próf og samræmt námsmat og hvað við kjósum að kalla það. Á þessum fundi var farið yfir niðurstöður úr lesfimiskimunum í grunnskóla Mosfellsbæjar. Það var farið yfir niðurstöður úr skólapúlsinum, nemendakönnuninni fyrir 2. til 5. bekk og 7. til 10. bekk og svo var lögð fram matsáætlun þar sem verið að leggja meiri áherslu á innra mat skóla og þarna er lögð fram áætlun til nokkurra ára hvað á að meta í hvert sinn og hverju ári. Ýmsir mælikvarðar að sjálfsögðu sem hægt er að skoða og við eigum auðvitað fullt af gögnum sem búið að safna hvernig börnunum okkar líður í skólanum, hvernig þeim gengur að læra og þetta gerum við í skólapúlsinum og við gerum þetta líka í íslensku æskulýðsrannsókninni en svo alltaf spurningin hvað á að gera við öll þessi gögn og það bara til þess að aftur segja til þess að við sem að sitjum í fagnefndum og meðal annars þessari nefnd og erum til dæmis ekki fagfólk, ekki kennarar og ekki skólastarfsfólk og ekki með þá reynslu. Við eigum samt að geta setið í fræðslunefnd og orðið til gagns og þá allavega tel ég svona vinnubrögð mjög mikilvæg og ég held að sé bara mjög mikilvægt að við skólarnir í Mosfellsbæ velji sér mælikvarða til þess að stúdera, til þess að verða alltaf betri og betri og veljum þá fáa til þess að byrja með og svona þannig að við búum okkur til skýr markmið og svona norðurstjörnu eins og má segja til þess að stefna að. Og ég held að þessi matsáætlun eitt verkfærið í þessu og hef mikla væntingar til þess að svona þetta komi okkur á gott trakk í þessu
þegar við erum að fjalla innra starf grunnskóla og nú ég ekki að tala húsnæði eða önnur svona afleitar áskoranir sem að við verjum oft afskaplega miklum tími að ræða, skiptir líka gríðarlega miklu máli en það pínu á kostnað þess að við séum raunverulega að ræða menntun og fræðslu og svona ræða hvert stefnu við þar af því að það náttúrulega bara gríðarlega samfélagsbreytingar, gríðarlega tæknibreytingar, þetta hefur allt bein áhrif inn í skólana, við ræddum mikið kjarasamninga kennara í vetur, þetta tengist allt en tölum menntun og tölum innra starfið og ég bara er mjög spennt að sjá hvernig okkur gengur að ræða það enn frekar næsta vetur. Takk fyrir bæjarfulltrúi og fleiri sem bæjarfulltrúi Dagný, gjörðu svo vel. Forseti kemur upp undir sama lið innra mat skólana og matsáætlun sem var lögð fyrir á fundi fræðslunefndar. Eins og sagði fundi nefndarinnar þá var þetta mjög gott plagg og það var búið að leggja í mikla vinnu við það að fara yfir hvaða vörður á að staldra við á næstu árum og það með mikilvægt. En það var þannig að þáverandi Menntamálastofnun sá innra mat, sá ytra matið og skólarnir sá innra matið. En þetta er búið að vera í svolítið lausu lofti og það þarf að stíga fastan fæti. Það bættist við einn miðlægur mælikvarði bara held ég í gær og það matsferillinn sem orðinn samþykktur í lögum sem þýðir að það til dæmis nýr vinkillinn í þennan lið þar sem við getum bara að bera okkur saman námslega við aðra skóla á landinu og það með mikilvæg mælikvarði að velta því fyrir sér hvar við stöndum og hvar við getum gert betur. Þannig að kannski bara bæta við því þetta var svona nýjustu sending dagsins. Takk fyrir bæjarfulltrúi, fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan lið. Svo tel ég ekki vera, en enn eru einhverjir liðir óræddir í þessari fundargerð, þannig að opið fyrir umræðu þá liði. En enginn kveður sér hljóðs aðra liði fundargerðarinnar, svo við tökum hana til afgreiðslu og ég bið þá bæjarfulltrúa sem samþykkja fundargerð 444 fundar fræðslunefndarinnar að gefa merki. Það eru 11 hendur. Það ekki, örugglega, samþykkt samhljóða. Langar að biðja bæjarfulltrúa alla að halda hönd á lofti þar til að ég forseti hefur örugglega skorið úr atkvæði. Fjórða mál á dagskrá er fundargerð 31. fundar velferðarnefndar. Sá fundur fór fram 18. júní síðastliðinn og þar voru 5 mál á dagskrá og fundargerðin er opin fyrir umræðu. Bæjarfulltrúi Halla Karin, gjörðu svo vel. Ágæti forseti, góðu bæjarfulltrúar. Ég kem hérna upp fyrir máli 4.3, kynningarfundur fyrir eldri borgara í Mosfellsbæ. Mér langaði bara að segja frá, þetta sem sagt kynningarfundur sem verður haldið núna í 4. skiptið, allan með þessu sniði, veit svo sem ekki hvernig það var áður, en hann er fyrirhugaður núna á miðvikudegi þann 27. ágúst, svona í upphafi bæjarhátíðarinnar okkar. Og hérna í nefndinni var verið að segja okkur frá því og mér langaði bara að segja hvað þessi kynningarfundur hefur einhvern veginn, hvað þetta er skemmtileg svona viðburður þar sem hefur einhvern veginn þróast í það að þetta er svona fullt, ef við getum sagt básum og eldra fólk hér í sveit eða íbúar hér í sveit geta komið þarna og fengið að ræða við alla þá sem að bjóða upp á einhverja þjónustu, hvort sem það er heilsugæslan, hvort sem það er bæjarskrifstofurnar, velferðarnefndin eða hvort það er leikfimi, sundleikfimi, golf og bara hvað það er. Og það hefur bara sýnt sér að maður er manns gaman og þetta er bara yfir fullt. Þannig að það er bara gaman að segja frá því það er búið að taka frá hlékar og það er allavega fyrirhugað ef ekkert kemur upp á að halda það 27.
En og auðvitað á svona fundi kaffi og eitthvað gott með því. Þannig að bara þið sem eru að hlusta og vonandi fáum við öll að verða eldri, þannig að það mjög gaman að vera þarna því að það ofboðslega margt í boði fyrir eldra fólki í Mosfellsbæ. Takk. Takk fyrir fulltrúi fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan lið. Svo tel ég ekki vera, en fundargerðin opin fyrir umræðu að öðru leyti. Fulltrúi Halla Karin, gjörðu svo vel. Já, virðulegi forseti og bæjarfulltrúar, ég kom hérna aftur. Ég ætla að koma hér upp, eða kem hér upp fyrir máli 4.4, bráða- og viðbragðsteymi sveitarfélaga vegna ofbeldismála. Mér langaði bara að koma hérna upp og vekja athygli á þessu, en þetta bráða- og viðbragðsteymi sveitarfélaganna vegna ofbeldismála ekki tekið til starfa, heldur fengum við í velferðarnefnd Eglu, málstjóra og sem sér svona alls konar stuðningsúrræði hér inn á velferðarsviði í Mosfellsbæ til okkar og kynnt hún þetta verkefni og þessa umsögn sem þau eru að fara að koma með einkar vel. Þetta sem sagt fyrirhugað svona samstarfsverkefni sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu og barna- og fjölskyldustofu. Og þau ætla sem sagt að sækja styrk til mennta- og barnamálaráðuneytis fyrir þessu teymi. Þetta verkefni því ekki komið á laggirnar, né búið að fjármagna það, ekki ennþá, það verið að gera umsóknina, en til þess að geta starfað. En í stuttu máli þá ætti þetta samstarfsverkefni að geta verið hluti af aðgerðaráætlun vegna ofbeldis meðal barna og tryggja viðeigandi viðbragð og stuðning bæði við gerendur og þolendur. Ef þetta verður að veruleika, sem við vonum svo innilega, að þá ætti þetta verða kostur fyrir okkur sveitarfélögin að allir vinni saman með samræmdum reglum og brugðist verið hratt og fljótt og vel við. Og það kannski það sem hefur kallað á þetta, það ekki gott að bíða þegar, og það taki langan tíma. Og því það finna allir sem vinna með börnum og úlingum að það mikil þörf fyrir svona stuðning. Og við erum ekkert öðruvísi en önnur sveitarfélög, við finnum líka fyrir því og því settum við á laggirnar verkefni börnin okkar og þetta samræmist mjög vel þar með því. Bara vildi aðeins vekja athygli á þessu, en eins og ég sagði, þetta ekki komið á koppinn en vonandi verður það innan tíðar. Takk. Takk fyrir fulltrúi fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan lið. Svo tel ég ekki vera, en fundargerðin opin fyrir umræðu að öðru leyti. Fulltrúi Rúnar Bragi, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, sakið, ég að langar að ræða mál 4.1. Beiðni frá velferðar Reykjavíkur sameiginlegan fund velferðarráða. Þarna erindi frá velferðar Reykjavíkurborgar sameiginlegan fund velferðarráða höfuðborgarsvæðisins lagt fram til samþykktar. Ég ætla bara, ég sé að nefndin hefur samþykkt að þessa framalega tillögu. Ég reyndar ekki rætt þetta við okkar fulltrúa í nefndinni, en svona kemur nú bara hérna upp. En mér finnst þetta áhugavert og löngu tímabært. Ekki endilega í þessu málefni eða þessari nefnd eða einhver annari, heldur bara kannski fyrir okkur bæjarfulltrúa á sveitarstjórnarstigi hér á höfuðborgarsvæðinu eða jafnvel annars staðar að einmitt kannski tala saman og bera saman bækur okkar. Þetta auðvitað mjög vert og gott mál. Ég reyndi þetta einu sinni, talandi að fara aðeins yfir víðan völl eins og var gert hérna áðan, að þá reyndi ég þetta einu sinni í heilbrigðis, þegar við vorum með heilbrigðis nefndina hérna á okkar uppvegum og það
reyndar gert illa þá að koma saman fólki í það. En þetta, mér líst ágætlega á þessa hugmynd að hér sé, og ég veit ekki hvaða fleiri sveitarfélög hafa samþykkt þetta, en kannski, já, bara vonandi sem flestir, það verður áhugavert að sjá hvernig aðrir vinna í þessum málum og hvort að við séum að gera einhverja betri hluti eða verri hluti heldur en aðrir. Þannig að ég held að þetta sé eitthvað sem við mættum auðvitað að líta til í öðrum málum líka. Takk fyrir bæjarfulltrúi, fleiri sem óskar eftir að taka til máls þennan lið. Svo tel ég ekki vera, en fundargerðin opin fyrir umræðu að öðru leyti en þegar hefur verið rætt. Enginn kveður sér hljóðs aðra liði og við tökum fundargerðina til afgreiðslu. Og ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja fundargerð 31. fundar velferðarnefndar að gefa merki. Það eru 11 hendur samþykkt samhljóða. Takk fyrir. Þá það 5. dagskrármál sem fundargerð 633. fundar skipulagsnefndar og sá fundur fór fram 20. júní síðastliðinn og þar voru 17 mál á dagskrá. Fundargerðin opin fyrir umræðu. Bæjarfulltrúi Sævar, gjörðu svo vel. Bæjarfulltrúar, kemur undir máli 5.9, hjólabraut í Ævintýragarði. En skipulagsnefnd tók fyrir erindi frá sviðsstjóra menningar, íþrótta og lýðheilsusviðs óskum framkvæmdaleyfi fyrir stækkun hjólabrautar í okkar kæra Ævintýragarði. En við höfum náttúrulega verið í mikilli uppbyggingu á því svæði síðustu árin og hún mun bara halda áfram og við gerum alltaf ráð fyrir fjármagni í það í fjárhagsáætlun og árið í ár engin undantekning. Þannig að þetta var rauninni tillagan að fara þá í svona betrumbætur og áframhaldandi uppbyggingu á hjólabrautunum sem voru gerðar í fyrra. Nú, þetta náttúrulega bara mjög jákvætt, bara í ljósi þess að það sem ég hef heyrt þá hafa hjólabrautirnar verið mjög vel nýttar. Við erum ánægðir með þær og þetta er ekki mörg sveitarfélög sem bjóða upp á sambærilega aðstöðu og svo það náttúrulega bara þannig að þetta sport fer ört vaxandi, þannig að við erum líka að mæta þeirri þörf og bara svona reyna að bjóða upp á það sem við getum. Þetta svæði, þetta Ævintýragarðssvæði sem svona fyrir sem fjölbreyttastan hóp af því að við erum náttúrulega með þarna fyrir leiktæki og annað og svo eru fallegar útivistarleiðir og svo náttúrulega komið frisbeegolfvöllur þar að auki. En það sem liggur fyrir í þessari tillögu og það sem við tókum fyrir á þessum fundi skipulagsnefndar og tókum einnig fyrir málið á fundi íþrótta- og tómstundanefndar fyrr í þessari viku að laga eða breyta leiðinni upp. Þannig að svona fyrst og fremst bara öryggisástæðum. Þannig að við séum að gera þessa braut bara öruggari fyrir notendur. En svo svolítið ánægjulegt að við erum einnig þarna, í tillögunni einnig að bæta við svona flæðibraut sem svona fjölskylduvænni kostur eins og við köllum. Eins og stendur í tillögunni og sem þetta svona bara skemmtilegt og ánægjulegt þar sem við erum þá að höfða til ennþá breiðari hóps með þessar brautir og þarna geta þá foreldrar mögulega að fara með kannski aðeins yngri börn og leyft þeim að spreyta sig. Þannig að þetta besta mál og vonandi verður bara áframhaldandi góð nýting á þessum brautum. Takk. Takk fyrir, bæjarfulltrúi, fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan lið. Bæjarfulltrúi Ásgeir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúi kemur upp undir sama málið undir fundargerð skipulagsnefndar, mál nr. 5.9 hjólabrautir í Ævintýragarði. Eins og kom fram í máli bæjarfulltrúa Sævars Birgissonar þá lá þarna fyrir erindi frá sviðsstjóra menningar, íþrótta og lýðheilsusviðs
framkvæmdaleyfi fyrir stækkun hjólabrautar í Ævintýragarðinum í samræmi við tillögu. Við fulltrúar D-lista í skipulagsnefnd við bókuðum eftirfarandi á þessum fundi. Fulltrúar D-lista í skipulagsnefnd fagna áframhaldandi uppbyggingu í Ævintýragarði en sitja hjá við afgreiðslu málsins þar sem ekki liggur fyrir leyfi fyrir núverandi hjólabraut í skipulagi svæðisins. Með öðrum orðum það verður óska eftir stækkun og hjólabraut og framkvæmdaleyfi fyrir því, en það er mjög erfitt á okkar mati að óska eftir stækkun á framkvæmdaleyfi fyrir framkvæmdaleyfi sem er ekki til staðar. Ég vakti athygli á þessu fyrir ári síðan þegar að upp úr þurru hér var klippt á borða í Ævintýragarðinum á þessum hjólabrautum sem að hafði ekki farið í gegnum stjórnsýsluna eins og ber að gera þar sem það er ekki komið samþykkt deiliskipulag fyrir Ævintýragarðinn. Við eigum og þurfum að bera framkvæmdir í Ævintýragarðinum undir stjórnsýsluna, fyrst á skipulagsnefnd og mögulega líka umhverfisnefnd sem að núna vera sameinaðar og síðan þá þarf að koma til kasta bæjarráðs og bæjarstjórnar. Þannig hefur það verið og þannig á það að vera. Ég fekk mjög fá svör fyrir ári síðan hvernig þetta kom til vegna þess að það er þannig að það er framkvæmdir sem hafa verið farið í Ævintýragarðinum, hvort sem það er kastali eða bara hoppu dýna eða síðan frisbee-völlurinn. Þetta er framkvæmdisleyfisskylt. Meðan ekki er komið samþykkt deiliskipulag, þá er það þannig. Á sama tíma er mjög ánægjulegt og ég vil leggja mikla áherslu á það að við erum ekki á móti þessari framkvæmd. Það er mjög ánægjulegt að sé verið að framkvæma í Ævintýragarðinum, en við höfum nokkuð sinnum bent á það hér á þessu kjörtímabili að stjórnsýslan hún þarf að lúta þeim reglum og lögum sem eru hér í Mosfellsbæ, sama hvaða meirhluti er við völd. Það sem mér langar til þess að vekja athygli á og kannski fá spurningar við er það að á síðasta kjörtímabili var unnin mikil vinna varðandi deiliskipulagsgerð fyrir Ævintýragarðinum. Við fengum hér kynningar í nokkuð skipti bæði fyrir bæjarráð og síðan fyrir skipulagsnefnd, þar sem að vera að vinna út frá vinningstillögum sem að var farið í samkeppni útlit og skipulag í Ævintýragarðinum og unnin mikil og góð vinna í því og það sem átti eftir að klára til þess að klára deiliskipulagið var það að það átti eftir að finna út úr varðandi tengingar við Vesturlandsveginn og Ævintýragarð. Þar voru ólíkar skoðanir annars vegar milli vegagerðarinnar og þá hönnuða og svo Mosfellsbæjar, hvernig þær ætti að vera og það hefur komið fram andstaða frá vegagerðinni að það tengingar við Ævintýragarðinn verði frá Vesturlandsveginn. Það lá fyrir og þannig þá þurfti bara að taka ákvörðun það að tengingarna þyrfti að vera frá Tunguveginum og það þarf bara einhenda sér í að klára það, en ég sit í skipulagsnefnd á þessu kjörtímabili og er búinn að sitja í henni síðastliðin 7 ár. Það hefur nánast ekkert gerst í deiliskipulaginu. Ég man ekki til þess að það hefur verið kynnt fyrir okkur einhverjar framhaldsviðræður eða hugmyndir varðandi að klára deiliskipulagið. Þannig að mér langar til þess að spyrja hvernig er staðan varðandi deiliskipulagið í Ævintýragarðinum og hvenær er áætlað að þeirri vinnu verði lokið við hana. Síðan langar mig að taka spurningar 3 í viðbót sem að lúta að stjórnsýslunni. Það hver tók ákvörðun byggingu hjólabrautarinnar í Ævintýragarðinum sem var ákveðið í apríl 2024. Hvernig var þessi ákvörðun tekin? Hún var ekki tekin á grundvelli stjórnsýslunnar hér. Það var óskað eftir að það yrði teknar jarðvegssýnishólur fyrir þessa hjólabraut. Það er eina sem hefur komið inn á borð skipulagsnefndar. Þannig að hver tók ákvörðunina að þessi hjólabraut skyldi vera byggð. Annað, hvers vegna var ekki sótt framkvæmdaleyfi fyrir brautinni eins og ber að gera þegar deiliskipulagið er ekki fyrir hendi. Og að lokum, hverjir eru það, samkvæmt skilningi meirihlutans, hverjir eru það sem geta tekið ákvörðunum
að fara í framkvæmdir í ævintýragarðinum sem að eru farið í þegar deiliskipulag liggur ekki fyrir. Hverjir hafa heimild til þess að gera það? Vegna þess að í þessu tilfelli þá fóru þetta ekki rétta leið eins og ég hef áður sagt og það er eitthvað sem að er ekki ásættanlegt. En ég myndi gjarna vilja fá svör við þessum 4 spurningum. Ég skal meina þess að skilja það eftir í pontu ef einhver hafa það til hliðsjónar. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Bæjarfulltrúi Sævar, gjörðu svo vel. Þetta bæjarfulltrúi Ásgeir. Það með þetta skriflegt fyrir fram að sig. En vissulega er ekki búið að klára deiliskipulag fyrir ævintýragarði eins og mörg önnur svæði hér í sveitarfélaginu og ég er svona nokkuð viss það að við getum sagt að það sé kannski ekki endilega forgangsmál akkurat núna að fara í þá vinnu þar sem að önnur mjög brýn mál liggja fyrir en við náttúrulega samþykjum hérna eins og ég nefndi áðan við höfum verið að samþykja fjárhagsáætlanagerð fjármagn fyrir ævintýragarðinn í hin og þessi verkefni og það vildi svo bara þannig til að í fyrra þá var það fyrst og fremst hjólabrautin, lagning hjólabrautar og frisbeegolfvallar og það getur vel verið að það hefði mátt gera betur í að fara rétta leið að því verkefni. Það hefði farið betri leið innan stjórnsýslunnar. En einmitt með því að gera þetta með þessum hætti sem við erum að gera núna, þar sem að framkvæmdaleyfis umsóknin fer fyrst inn til skipulagsnefndar og einnig til, málið fer einnig til íþrótta- og tómstundanefndar til kynningar og rauninni þá til samþykktar að það sé einhugur í nefndinum að fara í verkefnið og telja við séum að fara réttustu leiðina miða við stöðuna því að það er náttúrulega eins og hefur verið sagt ekki deiliskipulag fyrir svæðið og getur það líka kannski gert svona erfiðara fyrir þegar á að fara að breyta einhverju og þurfa alltaf að breyta þá deiliskipulagi. Það er spurning hvort ég geti svarað varðandi stöðuna á deiliskipulagi þá held ég hafa nú svarað því að það hefur náttúrulega verið farið inn til skipulagsnefndar á þessu kjörtímabili en sú vinna er rauninni þá bara í gangi og ekki mikið gert í sjálfri deiliskipulagsvinnunni annað heldur það sem hefur verið gert í ævintýragarðinum sem náttúrulega er kannski ekki alveg beintengt því. Ég myndi nú segja varðandi spurninguna varðandi hverjir geta tekið ákvörðun samkvæmt skilningi meirihlutans hvað eiga að framkvæma í ævintýragarðinum þá er þetta svolítið svona samvinna milli kjörinna fulltrúa og stjórnsýslunnar og við náttúrulega erum búin að samþykkja fjármagn fyrir verkefni sem er svolítið opið og þá þarf rauninni bara að ákveða yfirleitt þá koma þá tillögur frá starfsmönnum hvaða verkefni svona þeir telja að sé best að fara í hverju sinni og þá er það rauninni bara tekið fyrir og allir kjörnir fulltrúar koma þá að borðinu varðandi það og geta þá tjáð sig það og kosið hvers vegna ekki var sótt framkvæmdaleyfi fyrir brautinni í fyrra eins og ég segi ég tel að það hefði mátt vinna betur en batnandi mönnum best að lifa þannig ég tel að leiðin sem við erum að fara núna sé bara eins góð og hún getur orðið. Annað hef ég kannski ekki svona reiðum höndum svör við þannig ég vona að ég hef alltaf svarað einhverja spurning hvort einhver vilji þá taka við keflinu og svara einhverju frekar. Takk fyrir bæjarfulltrúi, bæjarstjóri. Gjörðu svo vel.
Forseti, ágætu bæjarfulltrúi Sævar kynnti nú ágætlega þennan feril að þetta fer inn í tómstunda- og íþróttanefnd og þar er máli kynnt og samþykkt. Það hefði verið betri bragur á því að sækja þetta framkvæmdaleyfi. Ég mun að sjálfsögðu taka þessar spurningar, taka bara þetta blað með mér með leyfi forseta og svara þessu skilmerkilega eftir að ég er búin að kanna málið algjörlega til hlítar. Þetta eru það djúpar spurningar að ég nema kannski spurningin álit meirihlutans á því hverjir eru til þess bærir að taka svona ákvarðanir. Það er auðvitað, við fylgjum samþykktum stjórn Mosfellsbæjar og landslögum í því efni en stundum gerast hlutir sem að þegar það er mikið kapp og þannig að þetta verkefni ég þarf bara að kanna nákvæmlega hver sagði hvað og hver gerði hvað og hver tók hvaða ákvörðun. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarstjóri. Bæjarfulltrúi Lovísa, gjörðu svo vel. Ágætu bæjarfulltrúar. Ég kem hérna upp undir sama máli. Ég átta mig ekki alveg á, mér finnst þess að sé tvíþætt annars vegar varðandi framkvæmdaleyfið og sem að Regína kom hérna inn á að hún mun kanna og bæjarfulltrúi Sævar Birgisson fór bara vel yfir að ég meina það ef þetta klikkaði eitthvað í fyrra að sækja framkvæmdaleyfi að þá er bara góðragjaldaverð ábending og verður skoðað. En svo er það hins vegar það sem að segir hérna í orðana hljóðan í bókun D-lista með leyfi forseta þar sem ekki liggur fyrir leyfi fyrir núverandi hjólabraut í skipulagi svæðisins. Ég átta mig ekki alveg á því það er ekki deiliskipulagt þetta svæði. Við veitum leyfi samt fyrir framkvæmdum, það fullt af svæðum hérna í bænum sem er ekki deiliskipulagt. Ég meina bara Holtin og Tangarnir er ekki deiliskipulagt, en við veitum samt framkvæmdaleyfi og leyfi til alls konar hlutaðar. Þannig að ég skil ekki alveg athugasemdina. Ég meina það hefur ekki verið. Það var ekki þegar var gerð rennibrautin eða kastalinn eða hoppubelgurinn eða eitt en eitt, það hefur bara verið svona einhver hugmynd að vinna í gangi framtíðarskipulag svæðisins en ekkert svona eiginlegt samþykkt deiliskipulag sem að liggur fyrr og það hefur ekki staðið í vegi fyrir framkvæmdum hingað til í ævintýragarðinum. Þannig að, já, eins og ég segi, ég átta mig ekki alveg á athugasemdinni. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi Ásgeir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, takk fyrir það. Ég skal reyna að útskýra það fyrir bæjarfulltrúa Jónsdóttur hvað fjallaðum. Við þakka bæjarfulltrúa Sævari Birgissyni fyrir hans útskýringar sem voru nokkuð góðar. Þetta er ekkert rosalega djúpar spurningar og ég veit ekki hvað þarf að fara að eyða miklum tíma í að svara þeim frekar. Við erum mjög ánægðir með að það séu framkvæmdir í ævintýragarðinum. Það sem ég er einfaldlega að benda á, og það sem við vorum að benda á, við áttum mjög erfitt með að samþykkja að það sé gefið út viðbótar framkvæmdaleyfi. Það er ekki til neitt framkvæmdaleyfi fyrir þessu. Þetta er bara stjórnsýslulega rangt og það er ekkert erfitt að skilja það. Og það felur í sér í bókunum í okkur sem er ekki mjög löng. Það sem stendur bara að við sitjum hjá við afgreiðslu málsins en fögnum samt þessari framkvæmd vegna þess að við teljum að það sé ekki hægt að sækja viðbótar framkvæmdaleyfi. Það er bara að sækja framkvæmdaleyfi þá. Slá tvær flugur í einu höggi og það er einfaldlega þannig að það var rangt staðið að þessu máli og því miður leiðrétta mig ef ég fer ekki með það rétt. Ég man ekki eftir að það hafi verið og sé í
deiliskipulags hugmyndum ævintýragarðsins hjólabraut sem þessi. Þannig að, og þetta var ekki, því mig þá leiðir það mig líka aftur, þetta var ekki kynnt í íþrótta- og tómstundanefnd í fyrra þegar var farið í þessa framkvæmd. Við lásum þetta í Mosfellingi að það væri búið að opna þessa hjólabraut. Og við vorum ekki þeir einu sem eru kjörnir fulltrúar hér í minnihlutanum sem þetta kom á óvart. Það sem við erum bara að benda á og auðvitað batnandi mönnum með besta lifa og allt það, að það var bara rangt að þessu staðið. Og það þarf ekkert að fara í grafgötur með það og erfitt með að skilja hvernig það var. Það hefði átt að kynna þetta, það átt að sækja framkvæmdaleyfi, vegna þess að það var sótt framkvæmdaleyfi fyrir að taka jarðvegsrannsóknir, en síðan bara ekki söguna meir. Þannig að þarna eru bara mistök og við erum bara að benda á það og bendum þá á það í þessari viðbótar umsókn að við teldum ekki að það sé hægt að samþykkja viðbótar framkvæmdaleyfi á leyfi sem ekki fyrir hendi. Ég vona það útskýri málið, þetta ekki mjög flókið það mínum að Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi Lovísa, gjörðu svo vel. Bæjarfulltrúar, ég veit ekki hvort ég sé bara að lesa eitthvað annað mál. Ég sé hvergi talað viðbótar framkvæmdaleyfi, ég sé bara framkvæmdaleyfi, hvorki í greinargerðinni né í bókun, né í heiti máls, og það er ástæðan fyrir ég spyr. Það stendur hvergi viðbótar framkvæmdaleyfi, það stendur bara framkvæmdaleyfi. Og í bókun sjálfstæðismanna stendur heldur ekki neitt viðbótar framkvæmdaleyfi eða framkvæmdaleyfi, það stendur bara leyfi og svo talað skipulag. Þannig að þess vegna hef ég bara átt erfitt með að skilja málflutninginn. Það er bara vegna þess að það er verið að nota önnur orð hér í ræðu heldur en stendur í gögnum málsins. Og ég sit ekki skipulagsnefndarfundi, þannig að ég stóla bara algjörlega á Sævar og aðra fulltrúa meirihlutans þar og Sævar gerði bara mjög vel grein fyrir þessu og allt svona formsatriði og ábendingar betri stjórnsýslu bara eru góð gjalda verðar og ég ger ekki nokkrar athugasemdir við það. En ég bara verða að segja það að jú, það er erfitt að skilja þegar það eru notur önnur orð heldur en það sem stendur í gögnum málsins, þá er mjög erfitt að skilja hvað er verið að tala nákvæmlega en ég held að við þurfum ekki eða meiri tíma í þetta. Þarna verður bæjarstjórinn minn fara í að skoða málið. Þetta fer væntanlega kemur aftur inn til skipulagsnefndar í einhverju formi og hvað varðar það að þarna komi hjólabraut sem er ekki í hugmyndum sem hafa verið ræddar að skipulagi. Ég meina, það eru það bara hugmyndir og ekkert sem að bindur stjórnsýsluna en ég vil vissulega að þetta sé skoðað ofan í kjölinn hvernig ákvarðanatakan fór fram. Og en svo vil ég hins vegar líka segja að með uppbyggingu á svona garði, þetta er lifandi, það geta komið upp hugmyndir eins og til dæmis með hjólabraut sem er eitthvað sem voru ekki, hönnuðunum sem eða hvað maður kallar landslagsarkitektarnir sem takk fyrir ábendingu sal en allavega þær hugmyndir sem ég hef séð það voru unni á landslagsarkitektum en síðan bara búum við í lifandi samfélagi og það koma hugmyndir úr samfélaginu nýtingu á þessari aðstöðu allra bæjarbúa fyrir til dæmis einhverja svona íþrótt og þá finnst mér það bara mjög gott að við getum brugðist við, mér finnst það mjög lýðræðislegt að það sé hægt að bregðast við óskum íbúa en aftur auðvitað það stjórnsýslan í kringum það að vera vönduð og það verður tekið til skoðunar en
ég er svolítið efins það að við séum endilega að negla niður í skipulag sem því kallar á í hver skipti sem að svona einhverja hugmyndir koma upp að við þurfum að fara í alveg formlegt ferli til þess að breyta deiliskipulagi. Að við getum ekki verið með svæði þarna sem að þú veist, við vitum ekkert hvaða svona tískufyrirbrigði í lýðheilsu geta komið upp í framtíðinni sem að þessi garður getur nýst fyrir, sem að landslegsarkitektar eða núverandi pólitíkusar sem sitja í pólitískri nefnd kannski dettur ekki í hug þegar deiliskipulag samþykkt. Og þú veist, þetta er ekki svona eins og þegar verið að byggja varanlegar byggingar, þetta er svolítið öðruvísi svæði. Þannig að já, ég bara mér finnst það allavega eitthvað sem vert að hafa í huga áður en að haldið áfram og kannski hendur bundnar til framtíðar þróun svæðisins. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Halla Karen, gjörðu svo vel. Forseti og bæjarfulltrúar, ég kem hérna upp fyrir sama máli. Ég ætlaði nú bara að vera mjög stuttorð en bara allavega mergur málsins að þessi hjólabraut veitir gríðarlega ánægju. Hún komin upp og auðvitað alveg rétt að það þarf að vanda til verka en þetta var auðvitað samt, ég man eftir þetta var rætt í fjárhagsáætlun og kom fram þar í köknunum en ég vildi bara segja út af því að það var verið að tala bæjarfulltrúi Sævar Birgis var að tala að það kæmi svona fjölskylduvæn hjólabraut við hliðina á. Ég fagna því að ég fer þarna mikið framhjá, bæði gangandi og hjólandi og þá sér maður stundum foreldra með börnunum sínum sem fljúga þarna stundum í hjólabrautinni upp á einhverjum hæðum en svo koma foreldrarnir svona alveg rosalega lötur hægt og eftir og eru hálfhrædd. Þannig að það er gott fyrir okkur að fjölskylda geti verið þarna saman og mér langar bara að segja að ég var þarna daginn og þá voru 2 drengir frá Akranesi sem sögðu bara að þeir hefðu fengið far með pappa sínum og þeir ætluðu að fara í sund og vera í þessari hjólabraut því hún væri algjört æði. Og þetta bara mjög mikið lýðheilsuverkefni. Ég veit að hjóladeildin notar þetta mjög mikið. Það eru tækniæfingar þarna fyrir krakka og svo bara almennur íbúi að leika sér þarna. Þannig að bara skemmtileg viðbót við þennan frábæra ævintýragarð sem á bara eftir að vaxa. Þannig að ég vildi bara tala það. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan lið. Bæjarfulltrúi Helga, gjörðu svo vel. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Eins og framkom í bókun okkar sjálfstæðismanna við mál þetta, þá fögnum við öllu því sem viðkemur ævintýragarðinum og framkvæmdum sem fara á í ævintýragarðinum og höfum saknað þess síðustu 3 árin að ekki hafi verið meira gert í garðinn og ekki sé komið á deiliskipulag fyrir garðinn. Við höfum kallað eftir og verið með fundi sem hafa verið að okkar beiðni skipulag garðsins. Við munum halda áfram að ræða hann vona í útkjörtímabilið. Það kom skýrt fram á fundi skipulagsnefndar að væri að ræða viðbótar framkvæmdarleyfi. En þó að deiliskipulag sé ekki samþykkt fyrir ævintýragarðinn, þá til, eins og þið vitið, mjög gott skipulagstillaga af ævintýragarðinum sem hefur unnið eftir. Og samkvæmt þeirri tillögu á að vera þrekbraut og göngubraut þar sem að hjólabrautinu komi nú. Og þó að deiliskipulagið sé ekki til staðar, þá þarf mál sem þetta að fara rétta leið í stjórnsýslunni. En aldrei hefur óskað eftir framkvæmdarleyfi vegna þessara breytingar. Og áður en við förum í einstök verkefni innan garðsins, þá tel ég mikilvægt að það sé tekið mið af skipulagi garðsins í heild sinni. Að við séum ekki að taka búta á garðinum án þess að hugsa heildarmynd garðsins. Það ekki til fyrirmyndar að mínum mati að tökum hluta á garðinum og skipuleggjum eins og ég segi
á þess að vera með heildarmyndina að leiða ljósi. Það er mjög gott ef það koma hugmyndir frá öðrum en hönnuðum skipulag garðsins. En þar þarf að kynna í það minnsta þessi vinna málinu og fulltrúum skipulagsnefndar sem að hafa með skipulag garðsins til umfjöllunar að gera. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi, bæjarstjóri gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég kom með svona með aðeins skýrari mynd á þessa atburðarás og þetta verkefni var kynnt við undirbúning fjárhagsáætlunar fyrir árið 2024 og í ævintýragarðinum er fjöldinn allur af tækjum. Það er aparóla og alls konar kastali og alls konar hlutir. Ekkert af þessu hefur verið kynnt hingað til öðruvísi heldur en við gerð fjárhagsáætlunar. Það er ekkert af þessu farið fyrir skipulagsnefnd áður heldur en að framkvæmdir hafi hafist. Þetta eru þær upplýsingar sem ég er með innan stjórnsýslunni, þannig að vinnubrögðin í þessu máli voru nákvæmlega eins og þau hafa alltaf verið, en auðvitað eins og sagt hefur verið á þessum vettvangi að þó að eitthvað hafi ekki verið gert 100% rétt, þá er auðvitað alveg full ástæða til þess að skoða verklagið til framtíðar litið. Varðandi hér hefur verið tíðrætt deiliskipulag ævintýragarðsins. Mosfellsbær er með gríðarlega stór skipulagsverkefni á sinni könnu sem voru meðal annars samþykkt að fara í rétt fyrir síðustu kosningar eins og Blikastaði sem hafa tekið mjög mikinn tíma frá starfsfólki skipulagsins. Þannig að það hlýtur að vera algjör forgangur hjá okkur að taka þessi stóru verkefni fyrst fyrir og ævintýragarðurinn er þarna og er ekkert á förum en stjórnsýslan í kringum hjólabrautina er nákvæmlega eins og í öllum öðrum verkefnum sem hafa verið sett upp samkvæmt þeim upplýsingum sem ég er með úr stjórnsýslunni. Takk. Takk fyrir bæjarstjóri. Fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan lið. Það er beðið fundarhlé, við verðum með því.
Við erum hér á 875. fundi bæjarstjórnar og erum í 5. dagskrármáli og hér höfum við verið að ræða mál 5.9 hjólabrautir í Ævintýragarði og það mál enn opið fyrir umræðu. En ekki eru fleiri sem kveða sér hljóðs það mál en þessi fundagerð 633. fundar skipulagsnefndar opið fyrir umræðu að öðru leyti. Bæjarfulltrúi Sævar, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar. Að reyna svo ég geta lengi ekki fundinn mikið, en ég bara gat ekki annað að koma upp undir máli hvað númer á þessu? Strax fann lengi fundinn. 5.3. Íbúðarhús á lóð, stefna og leiðbeiningarrit. Við erum náttúrulega stöðugt að reyna einfalda okkur lífið, bæði náttúrulega fyrir okkur kjörna fulltrúa, fyrir starfsfólkið í stjórnsýslunni og fyrir íbúa bæjarins. Þannig að það sé svona tiltölulega auðvelt fyrir íbúa að afla sér upplýsinga og svona finna út úr hlutum svona eftir fremsta megni í gegnum vefsíðu bæjarins og þarna hefur okkar góði skipulagsfulltrúi útbúið svona leiðbeiningarrit íbúðarhús stakstæð á íbúðarhúsalóðum í Mosfellsbæ. þar sem hefur komið töluvert af umsóknum og leyfisumsóknum þess áttar byggingar og framkvæmdir. Þannig að vonandi verður þetta bara klárt sem fyrst og uppsett og inn á heimasíðunni þar sem þetta að kynna sér fyrir þá sem í þessum hugleiðingum. Og þetta sé bara besta máli líka að einfalda svolítið lífið fyrir skipulagsnefndinni. Það er að nóg að taka þar og mörg mál sem koma þar inn. Fjölbreytt eins og þau eru mörg. Þannig að við erum bara svolítið að gera okkur svolítið lífið einfaldara með þessu og ásamt öðrum leiðbeiningarritum sem eru á vef Mosfellsbæjar. Þannig að ég held að þetta sé bara besta mál og við þurfum alls staðar þar sem við sjáum tækifæri til að einfalda þá ættum við að nýta okkur það. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi, fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan lið. Svo tel ég ekki vera, en fundagerðin opin fyrir umræðu að öðru leyti. Ekki eru fleiri sem kveða sér hljóðs þessa fundagerð. Tökum hana þá til afgreiðslu og ég bið þá bæjarfulltrúa sem samþykkja fundagerð 633. fundar skipulagsnefndar að gefa merki. Það eru 11 hendur samþykkt samhljóða, takk fyrir. Þá höfum við afgreitt þær fundagerðir sem þarf að staðfesta og erum komin að almennum erindum og þar þá næst 7. dagskrármál sem breyting á samþykkt stjórn Mosfellsbæjar, skipan fastanefnda. Það sem fyrirliggjandi tillaga breyting á samþykkt stjórn Mosfellsbæjar varðar fjölda og heiti fastanefnda og það við göngum þá til síðari umræðu hér eins og ákveðið var á síðasta fundi bæjarstjórnar og það bæjarfulltrúi Halla Karen sem hefur umræðan þetta mál. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég komin upp undir síðari umræðu á sameiningum nefnda. Það kom nú ýmislegt fram síðast, ég ætla svona aðeins að segja aftur í svona styttra máli en kannski aðeins bara örlítið í forsöguna. 1. sept 2024 tók nýtt skipurit við sem fól í sig meðal annars breyting og fjölda og verkefnum sviða og skrifstofu og því teljum við eðlilegt að taka næsta skref og það einmitt að endurskoða skipan og hlutverk nefnda sem við erum að gera með þessari tillögu. Megin röksemd fyrir fækkun nefnda að ein nefnd sinni hverju sviði stjórnsýslunnar
og við teljum að með því skipulagi náist meiri og betri yfirsýn og aukin skilvirkni í starfi. Við ætlum að sameina, eins og fólk veit hér, en kannski einhver að hlusta sem eru ekki hlustað síðast, að við ætlum að sameina skipulagsnefnd og umhverfisnefndina í eina nefnd sem mun þá heita umhverfis- og skipulagsnefnd. Það eins og við höfum komið inn á áður, það náttúrulega vissulega nóg að gera í skipulagsnefndinni eins og hún í dag, en með þessu fyrirkomulagi þá teljum við að það verði enn betri samt yfirsýn og það sé kostur kannski. Það kannski það sé kostur að umhverfis- og loftslagsmálin verði tekin inn í alla skipulagsumræðu og fjalla verði þetta í samhengi við öll skipulagsmál. Auðvitað, þegar maður að gera svona, þá veit maður ekki alveg hvað það endar, en önnur sveitarfélög hafa verið að gera þetta og við ætlum að pröfa og þá þá alltaf hægt að breyta ef eitthvað gengur ekki upp. En svo það sameining íþrótta- og tómstundanefndar og menningar- og lýðræðisnefndar. En þessar tvær nefndir verða að einni nefnd sem mun heita menningar, íþrótta- og lýðheilsunefnd. Lýðræðismálin verða sett undir bæjarráðið. Með tilkomu nýja skipuritsins bjuggum við nefnilega til nýtt svið sem heitir menning, íþróttir og lýðheilsa og markmiðið með nýja sviðinu einmitt að styrkja stjórnun og yfirsýn í þessum málaflokkum, en segja má að sviðið haldi utan stærsta hluta þess starfs sveitarfélagsins sem snýr að svona frítíma íbúanna. En með því að skipa málefnasviðsins í eina fagnefnd teljum við einnig að það ætti að verða meiri skilvirkni og hvað þá fyrir starfsfólk innan stjórnsýslunnar að vinna með þetta og undirbúa einn fund og hafa hann skipulaðan og skilvirkan. Síðan það atvinnu- og nýsköpunarnefndin okkar. Eins og þið vitið sem eru hér, að þá erum við það búið að móta og ljúka eða samþykkja atvinnustefnuna sem var stórt og mikið verkefni. Við erum með starfsmann við þetta sem skrifstofa umbóta og þróunar. Við leggjum til að málefni núna, þar sem við búið að móta stefnuna og fari undir bæjarráðið og því verði þá fylgt þar eftir og auðvitað mun starfsmenn innan stjórnsýslunnar halda vel utanum og ég sem formaður bæjarráðs mun passa upp á að þetta haldi áfram gangandi öllu því góða starfi sem búið að vinna í atvinnu- og nýsköpunarnefndinni. Ég held, þetta bara svona, við ræddum þetta svolítið mikið síðast, ég held ég láti þetta bara gott, þetta okkar tillaga að sameina þessar nefndir og setja lýðræðisnefndina og atvinnu- og nýsköpunarnefndina undir bæjarráð. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Ásgeir Björnsson. Forseti bæjarfulltrúi kemur til sama máli, breyting á samþykktum stjórn Mosfellsbæjarskipan fastanefnda. Hér erum við síðar umræðu eins og kom fram í máli Höllu Karínar Kristjánsdóttur bæjarfulltrúa. Við ræddum þetta nokkuð ítarlega í fyrri umræðu fyrir hálfu mánuði á fundi bæjarstjórnar. Við sjáum ýmsa kosti varðandi þessa tillögu breytingu á fastanefndunum, en það auðvitað líka einhverjir gallar á því og það svo sannarlega eru áskoranir fólgnar í því. Það að bæta umhverfismálunum inn í skipulagsnefndina, það felur í sér auðvitað meira umfang. Það mjög mikið að gera hjá þeirri nefnd sem að fundar hálfsmánaðarlega og væntanlega á næstu misserum munu verkefni þeirra nefndar ekki minnka eða fara fækkandi. Þannig að, þarna myndi ég halda að þegar verið að tala skilvirkni, aukna skilvirkni sem nú kannski svona ekki búið að útfæra það eða ræða í hverju það mjög mikið fólkið, þá held ég að kannski svona mestu samleiðin og skilvirkni myndi geta verið í þessari nefnd. Að færa lýðræðismálin undir bæjarráð og bara færa nefndir undir bæjarráð yfir höfuð, það eitthvað sem að ég set mikið spurningamerki við. Bæjarráð kemst nú ekki yfir sín mál oft á tíðum hér og það þannig að þetta eru fagleg málefni, bæði þá atvinnu- og nýsköpunarmálin og síðan lýðræðismálin sem að
þurfa kannski umfjöllun en það er kannski erfitt að finna þeim stað undir einhverju annarri nefnd og spurningin sko þegar við erum að tala hér þarna í þessu sé fólkin bæði þá breyting út af skipbreytingunni sem var gerð og líka þá hagræðing. Hvað það sem ræður mest í þessu? Er það hagræðingar sjónarmiðið eða er það skilvirknin og þess að breyta af því að stjórnsýsluúttektin gerði ráð fyrir að þarna er breyting á skipbrautunum því og þá er það fylgja því eftir. Vegna þess að í stóra samhenginu þá er þetta ekki stóri peningar en mólar eru líka brauð en við sama tíma fulltrúar D-lista tala fyrir því að það þurfi, sem er algjörlega borðleggjandi, að huga hér að hagræðingum og það þarf að taka á útgjaldaliðunum en það þarf að taka á miklu stærri málum þannig að það skiptir einhverju máli heldur en akkúrat þessu. Og við þurfum líka að horfa á það í stóra samhenginu hvað þetta mun þýða fyrir okkur og reyna að horfa á það aðeins að við getum spáð fyrir það með mjög nákvæmum hætti fram í framtíðina. En við milli umræðna og eftir að hafa skoðað þetta mjög vel þá erum við að leggja fram hér breytingatillögu við tillögu meirihlutans breytingun á fastanefndunum sem að við leggjum hér fram ásamt fulltrúa D-lista, gerum það sameiginlega minnihlutinn og tillagan það að það verði ekki lagður niður atvinnu- og nýsköpunarnefnd Mosfellsbæjar heldur hún og felld inn í bæjarráð og heldur muni hún starfa áfram með óbreyttu sniði. Við rekjum þetta í stuttri greinargerð sem ég ætla að fá að fara hér yfir með leyfi forseta. En áður ég fer í það þá vil ég benda á það að í Mosfellsbæ í gangi og næstu árin mikil uppbygging á atvinnusvæðum. Þá erum við bæði að tala á Blikastaðalandi og síðan hér upp á Leirvogstungumölum ásamt fleiri svæðum og það mjög mikilvægt að það sé haldið vel utan spilin þegar það kemur að því að laða til okkar, þannig segjum við bara hreint út fyrirtæki í bæinn vegna þess að tækifærin eru mýmörg en samkeppnin á þeim markaði, hún þegar orðin mjög mikil og hún á bara eftir að aukast, hún á eftir að aukast mjög mikið vegna þess að það eru heilu hverfin sem að þurfa að leita sér annars samastað í Reykjavík til dæmis, það bara allur höfðin, það hluti af Skeifunni, það eru Ármúli, Síðumúli svæðið og fleiri svæði og þessi fyrirtæki sem þegar hafa farið af þessum svæðum, þau hafa mikið til farið annað heldur en í Mosfellsbæ vegna þess að hér ekki tilbúin svæði. Reyndar upp á Leirvogstungumölum tilbúið svæði þar sem í eigu Landsbankans og það hefur ekki gengið að fylla það og það auðvitað áhyggjuefni fyrir okkur Mosfellinga vegna þess að við þurfum þá að bregðast við því eins og önnur sveitarfélög að gera og við rekjum hér í örfáum orðum hugmyndir hvernig það hægt var að gera í því sambandi en ég bara benda á það aftur að samkeppnin hún á bara eftir að aukast og það bárust fréttir það í dag til dæmis frá Árborg sem hefur nú verið að teygja sig mjög mikið í starf eins og Mosfellsbær gerði hérna á árunum 2016, 17, 18, 19, 20 voru að vaxa svipuðu hraða við 7-8% og þegar þeir voru að vaxa sem mest þá fóru þeir í mikla ímyndarherferð til þess að laða til sín nýja íbúa og nú eru þeir að fylgja því eftir vegna þess að þeir eru líka byggja upp atvinnusvæðinu sér og þeir tilkynntu í dag að þeir ætla að lækka gatnagerðargjöld á atvinnusvæði helming og semst úr 10% í 5% og við erum bara til að sjá meira af þessu vegna þess að það er svo miklir hagsmunir fólgnir í því að fá þessi fyrirtæki til sín og höfuðborgarsvæðið er alltaf að stækka eins og við vitum og Árborg er hluti af höfuðborgarsvæðinu og þetta er bara orðin ógn og meiri þá ógn og meiri áskorun fyrir okkur með uppbyggingu á þessum stóru atvinnusvæðum hér og við verðum að fara í massífa vinnu og mjög svona skilgreinda vinnu í það að fá til okkar fyrirtæki
í samstarfi við þá lóðaeigendur sem að byggja upp þessu atvinnusvæði vegna þess að ekki er það Mosfellsbær, en við þurfum að fá þá með okkur í lið og vinna þetta með þeim til þess að fá hérna fjölbreytt og gott atvinnulíf og ný fyrirtæki og að leggja niður þessa nefnd á þessum tímapunkti teljum við bara vera rangt vegna þess að við teljum að það sé mjög miklir hagsmunir í húfi að það verði farið í þessa vinnu og með því að leggja niður nefndina og fela undir bæjarráð þá fullyrði ég að sú vinna, hún verður ekki eins skilvirk og öflug eins og ella hefði verið. Nú tillagan er sem sagt svo að atvinnu- og nýsköpunarnefnd verði ekki lögð niður, þetta er tillaga frá fulltrúum D.O.L. Greinargerðin þannig að ég má lesa hana forseti. Mikil uppbyggingu atvinnusvæða í Mosfellsbæ er í gangi og mun sú uppbygging halda áfram næstu árum. Fjölbreytt og stór tækifæri eru til þess að efla atvinnulíf og fjölga fyrirtækjum í Mosfellsbæ samfara þessari uppbyggingu, auk þessum tækifæri fyrir hendi varðandi fjölbreytta nýsköpun. Verið er að leggja lokahönd á atvinnustefnu Mosfellsbæjar. Það er nauðsynlegt að mati okkar að öflug atvinnu- og nýsköpunarnefnd innleiði og fylgi eftir atvinnustefnu Mosfellsbæjar. Að nefndin verði í fararbroddi við að kynna Mosfellsbæ sem spennandi kost fyrir fjölbreytta atvinnustarfsemi fyrir einstaklingum, stofnunum og fyrirtækjum í samstarfi við landeigendur. Það er að segja landeigendur í Mosfellsbæ sem að byggja þessi atvinnusvæði. Það sem ætti leggja áherslu á í störfum nefndarinnar í samstarfi við lóðaeigendur væri til dæmis eftirfarandi punktar og þetta eru bara 2-3 punktar sem er alls ekki tæmandi en þarna væri hægt að vinna mjög markvisst að þessu og setja í gang vinnu sem að nefndin hefði með að gera og hefði yfir umsjón með. Það er sérstætt vinna við skipulagningu á hagrænum hvötum sem að ég var að nefna eins og Árborg var að gefa frá sér í dag, þar sem þeir eru að lækka gatnagerðargjöld helming. Lægri gjöld og afslætti, skoða möguleika á hagrænum hvötum sem myndu hvetja fyrirtæki til þess að flytja í bæinn, til dæmis með lægri gatnagerðargjöldum og eða aðrar tímabundnar ívilnanir og fríðindi. Það eru fordæmi fyrir slíku í Mosfellsbæ. Við höfum gefið afslætti á gatnagerðargjöldum í atvinnusvæðum sem er hér í uppbyggingu og það tókst mjög vel á sínum tíma. Styrkir og frumkvöðlasjóður athuga með sjóði sem styðja við nýsköpun og atvinnuuppbyggingu sem gætu nýst fyrir nýja aðila sem myndu hefja starfsemi innan bæjarins. Síðan vinna við markaðssetningu og ímynd Mosfellsbæjar sem framúrskarandi og vel staðsett sveitarfélag fyrir fjölbreytta atvinnustarfsemi. Að leggja áherslu á lífsgæðin, kynna Mosfellsbæ sem heilsueflandi, náttúruvænan og fjölskylduvænan stað til þess að vera með fjölbreytta atvinnustarfsemi. Bein markaðssetning til fyrirtækja, ná beint til fyrirtækja með kynningum, fundum og eða samstarfi við atvinnuþróunarfélög. Nú síðan er mjög mikilvægt að vera með vel hannaða vefsíðu sem við erum svo samlega með, en hvað er mikið verið að fjalla þessa uppbyggingu og hvað er í gangi og hvaða möguleikar eru til staðar. Við megum ekki brenna inni, þetta þó að sé eitthvað í þessu svæði verið tilbúin og það er byggingar, þá eru fyrirtækin að taka ákvörðun núna það hvar þau ætla að staðsetja sig. Þannig að við þurfum að kynna þetta vel og gera það bara eins hratt og hægt er. Síðan getum við reynt að sérhæfa okkur í tilteknum atvinnugreinum, skapa sérstöðu, til dæmis eins og að laða græna nýsköpun, heilsutengt fyrirtæki eða list- og handverksmiðstöðvar, bara svo eitthvað sé nefnt. Og síðan að kanna líka möguleika á samvinnu við háskóla og rannsóknarstofnanir, til dæmis með því að bjóða samstarf og aðstöðu fyrir sprotafyrirtæki í tengslum við rannsóknir. Að lokum að þá þurfum við hérna í Mosfellsbæ að leggja mikla áherslu á góða þjónustu og skilvirka stjórnsýslu. Fyrirtækin, þau skynji það að þau fái skjót og skilvirk svör lóðir, leyfi og reglur, skjót og sveigjanleg stjórnsýsla og að sveitarfélagið getur þá haft orðspor sem lausnamið á sveigjanlegt gagnvart atvinnustarfseminni. Þetta höfum við til dæmis séð gerast í Ölfusi sem að hefur farið í markvissa uppbyggingu. Þá er ég ekki að tala þessa umdeildu starfsemi sem að hefur líka verið í fjölmiðlum varðandi fiskeldi og annað. Þeir fóru bara í massífa vinnu við það að kynna þau atvinnusvæði og þau tækifæri sem að þar eru og það er talsveit lengra til þeirra heldur en til okkar. Þetta skilar árangri. Þessi vinna þarf að fylgja með hér þegar við loksins í Mosfellsbæ erum farin að fara að sjá fram á það að við erum að fara að stækka hér atvinnusvæði og við erum hreinlega að brenna inni með þetta. Skjóta og hafa þetta orðspor sem lausna með að sveigja gagnvart atvinnurekstri. Það eru mjög mikil tækifæri til þess að efla atvinnustarfsemina í Mosfellsbæ á næstu árum og einn af lykilþáttum til að það takist
eða það sé vel haldið utan þessi mál í sveitarfélaginu og bærinn sýnir frumkvæði og djörfung í að laða fyrirtæki í bæinn. Það algjörlega nauðsynlegt vegna þess að önnur sveitarfélagi í kringum okkur og eru farin að teygja sig lengra, þau eru svo sannarlega að gera þetta. Ef við gerum þetta ekki, þá einfaldlega sitjum við eftir. Af þessum ástæðum, meðal annars, þá leggjum við bæjarfulltrúar D og L-lista til að atvinnu- og nýsköpunarstöð verði áfram við lýði og nefndin verði lykilþáttur í að sækja fram í atvinnu- og nýsköpunarmálum Mosfellsbæjar. Ég vona svo sannarlega að meirihluti sé tilbúin að skoða þetta, þannig að ég held að þetta sé mjög mikilvægt og ég held að við séum að kasta svo sannarlega ekki bara krónunum heldur krónunum til þess að spara aurinn ef við erum bara að hugsa þetta til hagræðingar vegna þess að atvinnu- og nýsköpunarnefnd felld inn í bæjarráð, það ekkert að bera það saman við þessar hugmyndir sem við erum að koma með, að það verði farið í blússandi sókn sem nauðsynlegt að gera ef við ætlum ekki að sitja eftir. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi. Hér hefur bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson talað fyrir breytingatillögu D og L-lista og það verður þá til þess að hér eru við, það kallar á sér umræðu breytingatillöguna og afgreiðslu hennar. Þannig að þá í raun frestum við umræðum aðaltillöguna þar til niðurstaða komin í meðferð breytingatillögunar og opnum þá fyrir mælendaskrá breytingatillöguna. Forseti telur eðlilegt að sami háttur sé á og almennt með tillögur sem koma svona fram að fara aðeins til skiptis á milli tillöguflytjenda, hvort sem það fulltrúi frá minnihluta eða meirihluta og það þá bæjarfulltrúi Sævar sýndist mér fyrstur hjá meirihluta að biðja orðið og svo það beðið fundarhlé, við verðum við því.
Þá höldum við áfram hér á 875. fundi bæjarstjórnar Mosfellsbæjar. Við erum hér í 7. dagskrárlið og hér fyrir fundarhlé talaði bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson fyrir breytingatillögu á D.O.L-lista og þar af leiðandi eru við farin af stað í sérstakar umræður þá breytingatillögu og bæjarfulltrúi Sævar, gjörðu svo vel. Bæjarfulltrúar kemur upp undir sama máli tillaga bæjarfulltrúa D.O.L-lista og ætla svona aðeins að svona bregðast við eða svona fara yfir þetta bara frá sjónarhóli meirihlutans og einnig náttúrulega bara sem formaður nefndarinnar þá finnst mér bera þá skyldu að aðeins að fara yfir þetta þar sem að þessi nefnd var sett á laggirnar einmitt með það markmiði að efla þennan málaflokk hér hjá sveitarfélaginu fyrir tæpum 3 ára síðan og ég held ég geti nú svona sagt með ágætis sannfæringu að við höfum staðið okkur bara feikna vel í atvinnu- og nýsköpunarnefndinni og komið mörgum góðum málum áfram og svona það kannski ber helst að nefna þá atvinnustefnuna sem var samþykkt hér fyrir gott að ekki tæp 2 ár síðan hjá bæjarstjórn og hefur verið unnið þá eftir í kjölfarið og þá hefur það verið svolítið á ábyrgð nefndarinnar að framfylgja framkvæmda hlutanum af stefnunni, að við innleiðum það sem við settum inn í stefnuna á sínum tíma sem var náttúrulega ýmislegt og það má svona nefna það að þetta eru mjög góðir punktar og tillögur frá minnihlutanum og margir af þeim eru í rauninni í vinnslu eða þá í einhvers konar farvegi og hefur þá komið inn á borð nefndarinnar að vinna og er þá oftar en ekki í stefnunni einnig þannig að er þá verið bara innleiðing að vinna bara í fullum gangi. En þetta er nefnd svona sem að skiptir mig miklu máli og ég svona svolítið hef sett svolítið mitt hjarta í þá vinnu sem að hefur átt sér stað þar hjá nefndinni og verið þá með góða fulltrúa bæði frá meirihluta og minnihluta þar mér til halds og trausts og tala nú ekki mjög góða starfsmenn og aðra aðila sem hafa komið af hinum ýmsu málum sem að nefndin hefur unnið á þessum tíma. Þó þetta sé nú kannski ekki svo langur tími þá held ég að við höfum svona gert svona það mesta sem að við ætluðum okkur að gera og þá vil ég einmitt benda aftur á það að það er nú svona kannski þessar helstu leiðir sem sveitarfélög geta farið í að laða að sér atvinnustarfsemi þá náttúrulega er oft mikill kostur að sveitarfélagið eigi lóðina sem ræðir og það er því miður hér í undantekningatilvikum og þá er bærinn oftar en ekki svona hálfgerður milliliður í því svona gagnvart þá lóðarhafa og þá mögulegum fyrirtækjum og þá hefur lausnin verið svona allavega eins sem komið að gera bara góða svona síðu þar sem að upplýsingasíðu, lendingasíðu sem að á að vera svona leiðbeinandi og svona hjálpa þeim sem eru þá í hugleiðingum að finna staðsetningu fyrir sitt fyrirtæki og ég held að það nú tekist ágætlega til en þetta er náttúrulega allt saman verk í vinnslu hjá okkur og eins og bara stefnarinn í sjálfu sér þá er hún náttúrulega lifandi plagg þannig séð. Þannig að við höfum svona einbeitt okkur af þeim hluta fyrir sveitarfélagið að vera svolítið með góðar upplýsingar, reiðum höndum og þeir sem hafa þá sett sig í sambandi nefnum þá svara bara skilmerkilega og með skilvirkum hætti.
og ég held að það hafi tekist bara afskaplega vel til. Og náttúrulega númer 1 í þessu þá að vera með heimili fyrir þennan málaflokk hjá stjórnsýslunni sem að var svona hálfheimilislaus áður en að fyrir þetta kjörtímabil. Þó svo að þessi mál hafi kannski verið unnið með einhverjum hætti, þá svona vildum við hafa einhverja festu í því hver þá héldi utanum hvað svið væri með þessi mál á sínum snærum. Og það hefur tekist ansi vel og hefur verið gott samstarf þá við skrifstofu umbóta og þróunar og þá starfsemi sem að koma þessu málu þar. En svo vil ég koma inn á það líka að ekki það að náttúrulega gott að eiga lóðirnar, en það náttúrulega þannig líka að þegar við erum að búa til einhvers konar ívilnanir fyrir fyrirtæki, eins og komið inn á í tillögum bæjarfulltrúa minnihlutans, þá náttúrulega það ekki nefnd eins og atvinnu- og nýsköpunarnefnd sem getur tekið ákvörðun þess háttar ívilnanir. Það alltaf að mögulega geti frumkvæðið átt sér stað hjá nefndinni, vissulega. En það alltaf bæjarráð sem að getur tekið ákvörðun ívilnanir á borð við það sem snertir fasteignagjöld, gatnagerðargjöld og svo framvegis. En þess má geta að hluti af því sem að svona nefndin kom að var að við ákváðum á sínum tíma að lækka eilítið fasteignaskattinn á atvinnuhúsnæði sem að ég til bara hafa verið besta mál og eitthvað sem að við þurfum áfram stanslaust alltaf að vera að skoða og endurskoða og endurmeta hvort að við séum samkeppnishæf, af því við náttúrulega sjáum það bara, við erum með mörg nágranna sveitarfélög sem eru að gera sig gildandi og eru með lóðir jafnvel á reiðum höndum og þá þurfum við að geta boðið jafnvel og jafnvel betur. Þannig að þetta svona partur af því að svona ákveðin verkefni eiga alltaf upphaf og endi. Og það þá mat meirihlutans að þetta tiltekna verkefni með þessu formi sé þá að nálgast endastöð og þá það bara annað sem tekur við sem þá í höndum bæjarráðs að grípa þann bolta. En annað, mér langar líka aðeins bara nefna það sem að nefndin hefur einnig gert bæði í tengslu við atvinnustefnuna vinnuna og fleira, þá höfum við unnið markaðsefni, eða látið vinna fyrir okkur markaðsefni fyrir sveitarfélagið sem að bara verk í vinnslu ennþá og bæjarfulltrúar hafa fengið kynningu á fleiri nefndir og nefndin hefur haldið vel sótta íbúafundi eins og íbúafundi tengslu atvinnustefnuna og svo haldið fundur varðandi Álafossgos í Hlégarði og fleira og þannig að við höfum reynt að vera svolítið virk til að fá samtalið við íbúa vegna þess að náttúrulega metum skoðanir okkar kjósenda og okkar íbúa mikils og viljum fá sem flesta að borðinu til þess að koma með innlegg í umræðina. En eins og bæjarfulltrúi Ásgeir nefnir þá náttúrulega eru mörg verkefni hér framundan sem tengjast atvinnuuppbyggingu og það eru svæði sem eins og Korputún og Blikastaðalandi og fleiri svæði sem eru í farvatninu og Korputún nú komið aðeins á veg, sjáum að þar eru gatnagerðarframkvæmdir og aðilar komnir sem ætla að vera þar með starfsemi sem náttúrulega bara hitt bestamál og við hljótum einhvern veginn að geta haldið þessum málefnum á lofti þrátt fyrir að ekki sé hér starfandi atvinnu- og nýsköpunarnefnd. Ég vona það í það minnsta að við getum svolítið í sameiningu haldið áfram að vinna að þessum málum svo við séum áfram eftirsóttur staður fyrir fyrirtæki til þess að vera með aðsetur og starfsemi. Því við vitum alveg hvað við
getum boðið upp á og við munum að sjálfsögðu ekkert við munum sjálfsögðu ekkert gefa hann afslátt á því. Við munum áfram vinna að því að vera eftirsóknarverður staður fyrir fyrirtæki til að vera með starfsemi. Ég held að það sé þó bara í góðum höndum hjá bæjarráði að vinna þá. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Þá það bæjarfulltrúi Dagný, gjörðu svo vel. Virðulegur forseti, ég kem hér upp undir sama máli. Þegar við fórum að ræða saman í minnihlutanum þessar nefndir og vorum veltaðum fyrir okkur, þá var eitt sem við vorum sammála og það var það atvinnu- og nýsköpunarnefndin við teldum hana það mikilvæga á þessum tímapunkti í bænum í ljósi þeirrar uppbyggingar og alls sem framundan. Það var mikilvægt að hún héldi sínu starfi áfram. Við erum að fara inn í tíma sem að verða krefjandi á mjög mörgum sviðum og við þurfum að nýta þann tíma líka þá til að leggja okkur fram það að gera okkur að aðlaðandi áfangastað. Við erum öll sammála það að nefndin sem hefur starfað núna í 3 ár, hún hafi skilað góðu starfi og hún hefur lagt góða línur. Þannig að það er ekki verið á neinn hátt verið að tala það að hún hefur ekki staðið sig. En ef við viljum sækja fram, bæði sem áfangastaða fyrir ferðamenn og ekki síður áfangastaða fyrir íbúa og fyrirtæki sem við viljum fá til okkar, þá verðum við að sækja svolítið hressilega fram eins og kom fram áðan. Við sjáum þetta hjá þeim fyrirtækjum sem hafa lagt þessar línur á undanförnum árum og þetta náttúrulega langhlaup, þetta ekki eitthvað sem gerist á 1 og 2 árum. Þau sveitarfélög farin að sjá aukinn fjölda af starfandi fólki í bænum, til dæmis bara yfir daginn og það sér maður til þessi aukin umferð, maður sér það í umferð fólks á svæðinu, maður sér það í þjónustu, litlum fyrirtækjum til dæmis sem að spretta upp og ná að lifa yfir þennan tíma þegar flestir eru í vinnunni. Þannig að þetta eitthvað sem skiptir máli, þetta skiptir okkur máli vegna þess að við erum í jaðrinum, við erum sveitarfélag sem margir keyra bara í gegnum. Og ef maður horfir yfir þjónustuna á daginn þá ekki mikið að gerast í okkur og við viljum það breyta þessu, fá fólk til að koma, bæði til að koma til að búa hérna og koma til að vinna hérna. Og eins og segja þeir sem að vinna hérna, þeir þurfa þá væntanlega að kaupa sér ykkur þjónustu og fá sér að borða. Þannig að þetta bara eitthvað sem skiptir okkur verulegu máli inn í framtíðin og þetta ekki eitthvað sem að fara að gerast á okkar tíma bæjarstjórna eða jafnvel á þarnæstu bæjarstjórn. Þannig að það sem skiptir líka máli það að sýn kjörinna fulltrúa embættismanna, það hún sem skapa vettvanginn og það með samlegar áhrifin þarna sem að standa saman og það séu allir á sama bátnum og þá skiptir máli að hafa vettvang til að draga þennan bát. Og eins og bara bæjarfulltrúi Sævar benti á áðan, þá þarf að samþykkja ívilnanir á réttum stöðum og þarf náttúrulega að tala fyrir þeim. Þá það akkúrat þessi sameiginlega sýn. Hvort sem við erum að bjóða á lóðir, við erum að lækka gatnagerðgjöld annars sem við höfum síðan sveitarfélög gera. Þannig að við viljum bara leggja það til okkur finnst þetta mjög góð tillaga. Það var nú talað á síðasta fundi það væri alltaf mjög faglegar tillögur sem kemur frá okkur og við varum bara líka tala að það væri svona áhugaleysi, við kemum bara fram til að koma fram. Þetta bara mjög metnaðarfull tillaga sem vel unnin og við viljum leggja þetta til. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Bæjarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, mig langaði aðeins að koma með smá svona upplýsingar inn í þetta mál, tek undir að það gríðarlega mikilvægt að fá fyrirtæki inn í bæinn vegna þess að það eitthvað sem gefur tekjur og svona bætir lífsgæði íbúa og mismunandi hvernig það gert. Árborg hefur farið þá leið að þau hafa lækkað gjaldskrána. Mosfellsbær hefur auðvitað gert það áður í samningum við stóra aðila, gefið afslátt af gjaldskránni. En Árborg hefur líka lagt niður atvinnumálanefndina sína. Þau lögðu atvinnumálanefndina sína niður
og ásamt fleiri nefndu þau náttúrulega farið í gegnum mjög mikla hagræðingu og svona straumlínu lögun, en að þau eru ekki með atvinnunefnd en þau taka þessa ákvörðun þá í gegnum bæjarráðið. Kópavogur er ekki með atvinnunefnd og Garðabær er ekki með atvinnunefnd. Hafnarfjörður er ekki með atvinnunefnd en Hafnarfjörður er hins vegar með markaðsstofu sem er mjög áhugavert fyrirbæri. Þar eru þau með 65% starfsmann en stjórnin er skipuð fulltrúum úr atvinnulífinu og frá bæjarfélaginu og það er svona virkar mjög svona spennandi blanda en Hafnarfjörður er auðvitað á öðrum stað og það er svona kannski mikilvægustu verkefnin okkar eru eins og atvinnumálanefndin skilaði af sér mjög svona góðri stefnu og svona átaki að koma með hvað ég að segja svona markaðsefni eða markaðstón til að kynna, til að laða að fyrirtæki og síðan snýst þetta gríðarlega mikið skipulagið. Að það sé uppbyggingarsamningar sem hafa hingað til verið gerðir í bæjarráð en það snýst líka gríðarlega mikið skipulagið. Skipulagið er eiginlega leiðandi aðili í einhvern veginn á útbúasvæði og liðka til fyrir uppbyggingu fyrirtækja í bænum. En að öðru leyti ég er ekki að taka afstöðu til tillagna hér, ég er einungis að upplýsa hvernig nágrannasveitarfélögin vinna. Takk. Takk fyrir bæjarstjóri. Bæjarfulltrúi Aldís, gjörðu svo vel. Forseti og bæjarfulltrúar kemur hérna upp undir þessu máli og við erum bara að taka undir það sem hefur verið sagt hér áður að það hefur mikil og góð vinna verið unnin í þessari nefnd og hún hefur algjörlega staðist þær væntingar sem við höfðum og stefna verið mörkuð og það er bara mjög gott mál. Þetta tekur allt mikinn tíma. Ótrúlegt að það sé næstu komið 3 ár síðan þessi nefnd tók til starfa. En mér langaði til þess að bæta svona þess við í þessari umræðu að það eru auðvitað margir málaflokkar á vegum sveitarfélaga sem eru ekki með sér fagnefnd. En það þýðir það ekki að þeir séu ekki mikilvægir. Og þeir eru það svo sannarlega. Við erum á straumlínulaga kerfið okkar og þessi tillaga er hluti af því. Og við erum að leita leiða til þess að svona mál fari vel í gegn, hratt í gegn, fái auðvitað sína lýðræðislegu umræðu og svo framvegis. Og eins og ég sé þetta, þá verður það alveg áframundu kjörnum fulltrúum komið hversu mikið pláss atvinnumál og atvinnuuppbygging og umræða það fær í Mosfellsbæ. Hvort við séum með sér fagnefnd utan það málaflokk eða ekki, er ekki aðalatriðið þar. Það má til dæmis nefna og stór partur af tillögunni sem við erum að ræða hér lítur að markaðs- og kynningamálum. Og það er bara stór málaflokkur sem hefur í raun ekki einu sinni verið með stöðugildi hjá Mosfellsbæ árum saman. Þannig að það má, ef við veltum fyrir okkur í hvað við setjum fjármuninn okkar og hvaða áherslur við leggjum, þá skulum við líka ræða það. Og mætti velta fyrir sér hvort að fjármunum sem við verjum til þessara nefndar væri mögulega betur farið eða vel farið í að efla markaðs- og kynningamál fyrir sveitarfélagið. Og svo kannski bara langar mig að hrósa minnihlutanum fyrir vel unna tillögu af því að við höfum rætt þetta áður hvernig tillögu koma fram. Þessi er vel unnin en hefði mátt komið fyrr. Það hefði verið mjög gott að fá meira svigrúm milli funda til þess að ræða hana. Og sérstaklega þar sem var greinilega fólk varði tíma í að vinna hana vel. En vel gert, engu að síður. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan lið, bæjarfulltrúi Ásgeir, gjörðu svo vel.
Forseti bæjarfulltrúar, já, ég kem hér upp undir sama máli í annað skiptið, breytingartillögu DL-lista varðandi það að fella ekki niður atvinnu- og nýsköpunarnefnd í þeim breytingum sem að gera á fastanefndum Mosfellsbæjar. Margt komið hér fram í málflutningi fulltrúa meirihlutans og bæjarstjórans. Svo byrjum við aftur á þessum samanburði sem er alltaf svolítið erfiður. Hvernig staðan hjá okkur varðandi atvinnuuppbyggingu og uppbyggingu á atvinnusvæðum versus Suðurlands Kópavog sem þeir eru ekki með svona nefnd eða þessi búin að fella hana niður. Kópavog er bara uppsettur, það er ekki verið að fara að byggja nein atvinnusvæði þar, það þarf að hreinsa Kársnesið, klára að hreinsa Kársnesið, þeir eru að missa frá sér fullt af fyrirtæki. Þannig að allir svona samanburður, þegar maður passa okkur á honum, Hafnarfjörður steig bara ennþá meira stærra skref í þessu með því að stofna markaðstofuna og hún hefur unnið mjög markvisst af því að fylla vellina af alls konar fyrirtækjum eins og það er nú spennandi svæði til þess að vera. Við getum verið ósammála eða sammála því. Þannig að samanburðurinn, hann á ekki alltaf við. Ég er bara að horfa á Mosfellsbæ og ég er að horfa á það að sú breyting sem hefur orðið á þessum málaflokki frá því að þessi nefnd var stofnuð fyrir 3 ára síðan, hún er mjög mikil. Þá erum við bæði að horfa á hvað er búið að samþykkja að gera hér í Mosfellsbæ, varðandi uppbyggingu á atvinnusvæðum, hvað er líka búið að samþykkja að vera að gerast eins og ég var að nefna í Reykjavík á höfðanum og þetta sem voru bara tillögur á þeim tíma og nú er þetta er allt orðið að veruleika. Þannig að Sævar talaði það að öll verkefni hafa upphaf og endi. Mér finnst að vera mjög vond ákvörðun og bara mjög margt sem mælir á móti því að þessi nefnd sem er búin að starfa vel, hún hafi verið stofnuð undir 3 ára og núna sé búið að skila af sér atvinnustefnu og þar með getum við bara falið þetta bæjarráði. Og ég er bara ósammála því að við getum reiknað með að það verði sömu áherslur og jafnvel þá sama skilvirkni og sami krafturinn í því að fella þennan málaflokk undir bæjarráð eða þá vera með starfandi þessa nefnd. Ég er að tala um það að aðstæðurnar okkar eru þannig og aðstæðurnar á markaðnum eru þannig, samkeppnin á bara fyrir að aukast, að við þurfum bara að endurskoða það frá því til dæmis þessi nefnda stofnuð, hvernig við ætlum að hugsa þessi mál. Vegna þess að það er bara mjög krefjandi fyrir okkur að ætla ekki að sitja eftir í þessu. Og ástæðan fyrir því að við ætlum að fella hana niður, það til þess að straumlínuna, er það til þess að spara eða hvað er það sem að drífur það áfram. Og ég er þá ekki að tala um og við vitum það vel hér að ákvarðanir varðandi hvað ætti að gera, varðandi hagræna hvati eða annað komi frá nefndinni. Auðvitað er það bæjarráðs að taka ákvörðun um það. En ég er bara að tala um frumkvæði í þessum málum. Og þetta snýr ekki bara kannski uppbyggingunni, þetta snýr líka til dæmis ferðaþjónustumálum sem alltaf er að vera stærri og stærri, sem að skipta okkur mjög miklu máli og við ætlum að sækja mjög mikið fram í því. Hver á að fylgja eftir innleiðingu til dæmis atvinnustefnu? Er það bæjarráð? Ég bara með fullri virðingu fyrir bæjarráð þeim sem þar sitja, meðal annars sit ég þar. Ég tel að það sé bara mjög mikil afturför ef að bæjarráð á að sjá um það í staði fyrir að við setjumst niður, endur skilgreinum verkefni þessara nefndar sem nú stendur á tímamótum er að skila af sér þessari atvinnustefnu, hvernig á að fylgja henni eftir á næstu 10 mánuðum, þá koma nefnilega nýjar kosningar og hvernig ætla að vera að ná eins miklu út úr því á þeim tíma eins og hægt er. Við gerum það ekki með því að fella nefndina niður og fella hann inn í bæjarráð. Það er mjög gott og það var unnin góð vinna varðandi þessi atvinnustefnu. En við þekkjum það bæði hér úr opinberu stjórnsýslunni og við þekkjum það líka úr einkageiranum þegar við erum að vinna svona stefnur. Stefnan er eitt, en það er eftirfylgnin og innleiðingin
sem skiptir öllu máli. Það var gríðarleg ánægja hér með þvert á flokka með þá vinnu sem var unnin á síðasta kjörtímabili og var samþykkt í lok síðasta kjörtímabilis varðandi menntastefnu Mosfellsbæjar. Hvernig hefur innleiðingin gengið á henni? Við erum mjög stutt komin með hana af ýmsum ástæðum, en þetta kannski svona dæmi það að það skiptir öllu máli með innleiðinguna. Þannig að mér heyrist á málflutningi meirihlutans þó að það sé ekki búið að kjósa þessa breytingartillögu að hún verði ekki samþykkt. Mér finnst það að vera mjög vond ákvörðun, mér finnst það að vera mjög mikil skammsýni og ég held að það sé ekki þessum stóra málaflokki til framdráttar að gera það. Það er fullt, eins og bæjarfulltrúi Aldís Stefánsdóttir nefndi, það er fullt af flokkum hér innan sveitarfélagsins sem er ekki með sérstaka fagnefnd. En gerum okkur grein fyrir hvað þetta er risastórt mál, hvað við erum að byggja risastórt svæði og með fleiri en eitt. Við erum með tvöfalda atvinnusvæðina. Þetta er ekki bara eitthvað lítið mál sem að skiptir í máli. Og það, svo ég gleymi því ekki heldur, það er hárrétt sem að Sævar Birgisson bent á bæjarfulltrúi, að það flækir málin og gerir þetta ekki auðveldara að Mosfellsbær skuli ekki eiga lóðirnar. En þess heldur þá er það meiri challenge, það er meiri áskorun fyrir okkur að vera í meira og víðtækara samstarfi og hugsa út fyrir kassan og til þess að sækja til okkar fyrirtækin. Aldís Stefánsdóttir sagði að það væri vel unnin og góð tillaga. Það er gott að heyra það, en það er mjög slæmt og mjög slæm ákvörðun í mínum mati ef að þetta verður fullt. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Þá er það bæjarstjóri Gjörsveit. Ágætu bæjarfulltrúar, aðeins meira til upplýsinga. Við erum auðvitað með markastofu höfuðborgarsvæðisins og gengum inn í hana. Öll sveitarfélögin erum að greiða þar árlega gjald út af og markastofan með ferðaþjónustuna. Þannig að við höfum nýtt hana til þess að gera greiningar á möguleikum og tækifærum í Álafosskursinni, en þetta er auðvitað mikilvæg stofa eða markastofa til þess að vinna með og við munum svo sannarlega fylgja því eftir. Annað sem ég langar að nefna vegna þess að hér bæði nefndi ég markastofu Hafnarfjarðar og bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson. Ég taldi að markastofa Hafnarfjarðar væri einmitt hefði farið í vegferð til þess að lokka fyrirtæki meðal annars á vellina og ég fór í heimsókn þangað í síðustu viku með sviðsstjóranum okkar þar sem vorum að fara yfir ýmis mál og ég var með óskalista til Valdimars og fengum að hitta bæjarstjóra með leyfi þau mál sem við vildum kynna okkur. Það var ýmislegt þjónustuver og annað. En þar kom fram að markastofan með starfsmann þarna í 65% starfi sem að tengja fyrirtæki sem eru þegar í Hafnarfirði. Þau eru svolítið að snúa vörn í sókn með miðbæinn sinn og það er svona helsta verkefnið. Þannig ég spurði en hvað þá með lóðirnar og vellina og koma því út, það er allt í gegnum skipulagið. Hvað er þá með afslættina sem maður hefur heyrt Það kannaðist engin við neina afslætti nema í einu fyrirtæki fljótlega eftir hrun sem ég ætla samt ekki að fara að nefna hér í pontu. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarstjóri. Bæjarfulltrúi Rúnar Bragi Gjörsveit. Forseti, bæjarfulltrúar. Það hefur komið fram hér mjög góð mál og landi okkar tillögu og mér finnst og okkur finnst að eins og fram hefur komið að við ættum að skoða aðeins að hætta við þessa og ég ætla að fá að vitna kannski ef ég má í orð bæjarfulltrúa Höllu Kalmar held ég á síðasta fundi að þá sagði hún að það mætti auðvitað hætta við
ef að eitthvað er ekki í lagi eða þannig var, einhvers konar þannig var orðað. Og svo heyrist mér sko, atvinnustefnan sem var frábærlega vel unnin og við fengum mjög góðan utanaðkomandi aðila Björn Már Reynisson til þess að aðstoða nefndina við gerð þessara stefnu. Stefnan er gerð til ársins 2030, 2023 til 2030. Og með við málflutning bæjarfulltrúa Sævars þá finnst mér að hann sé að reyna svona kveðja kannski nefndina með trega. Ég las það út úr orðunum hans að hann er pínu sammála okkur að halda áfram og á kannski við ofuröflið etja, ég veit það ekki, en ég skora bara á meirihlutann að taka annað fundarhlé, ræða þetta aðeins betur og þetta jú sannarlega, þetta var vel unnin tillaga hjá okkur og við lögum metnað í það og þetta þetta, það er kannski rétt, við komum með hana kannski of seint, hún var send út held ég rétt fyrir hádegi í dag. Rétt eftir hádegi í dag, þegar hún var send, þannig að já, það kannski útskýrir að við vorum bara lengi að klára hana, þannig að já, það sendur reyndar 11:42 í tölvupóstunum mínum. Jæja. En ég skora á meirihlutann að því að eins og Ásgeir Sveinsson benti á áðan að okkur heyrist á ykkur og að þetta verði ekki samþykkt, en ég tel það að vera miður. Og held að það væri betra að gera það ekki. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Skildi ég bæjarfulltrúinn rétt að hann væri að óska eftir fundarhléi? Nei, var það betur meirihlutann til stefnu? Já. En það er enn opið fyrir mælendaskrá. En ekki eru fleiri sem kveða sér hljóðs þessa breytingatillögu. Og þá er komið að því að taka hana til afgreiðslu. Og þá bið ég bæjarfulltrúa sem samþykkja framkomna breytingatillögu að gefa merki. Það eru 5, takk fyrir, og þeir sem á móti kunna vera. Það eru 6. Tillagan er þá felld með 6 atkvæðum gegn 5 og þá erum við komin í aftur umræðu aðaltillöguna sem er mál númer 6 á þessum fundi og það er þá aftur opið fyrir mælendaskrá hana. Enginn kveður sér hljóðs þá tillögu og þá tökum við tillöguna til afgreiðslu og það er óskað eftir fundarhlé. Við verðum með því.
Og þá fundi fram haldið, það hér 875. fundur bæjarstjórnar Mosfellsbæjar og við erum í 6. dagskrármáli og umræðum þar lokið breytingu á samþykktum stjórn Mosfellsbæjar, skipan fastanefnda. Það sem sagt fyrirliggjandi tillaga breytingu á þessari nefndaskipan samkvæmt fyrirliggjandi gögnum. Og þá tökum við þessa tillögu til atkvæðagreiðslu og ég bið þá bæjarfulltrúa sem samþykkja fyrirliggjandi tillögu að gefa merki. Það eru 6 atkvæði og einhverjir sem á móti kunna vera. Það eru 5 atkvæði og tillagan samþykkt með 6 atkvæðum B, C og S-lista gegn 5 atkvæðum D og L-lista. Já, það koma bókun hér. Og forseti les þá bókunina undir þessu máli. Það bókun frá D og L-lista. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og vina Mosfellsbæjar eru sammála hluta af þeim tillögum að breytingum á nefndaskipan sem hér voru lagðar fram í hagræðingarskyni. Við teljum þó mikilvægt að atvinnu- og nýsköpunarnefnd haldi áfram störfum og að verkefni hennar verði ekki færð undir bæjarráð eins og tillagan að breytingum á nefndum sem hér var samþykkt af meirihluta felur í sér. Í þeirri miklu uppbyggingu á atvinnusvæðum í Mosfellsbæ sem í gangi og munu aukast á næstu árum eru mikil tækifæri til þess að efla atvinnustarfsemi í bænum. Einn af lykilþáttum til að það takist að vel sé haldið utan atvinnumálin í sveitarfélaginu og að bærinn sýni frumkvæði og djörfung í að laða fyrirtæki í bæinn. Þess vegna lögðum við bæjarfulltrúar D og L-lista til að atvinnu- og nýsköpunarnefnd yrði áfram við lýði og nefndin verði lykilþáttur í að sækja fram í atvinnu- og nýsköpunarmálum. Okkur þykir miður að tillaga okkar áframhaldandi starfsemi atvinnu- og nýsköpunarnefndar hafi verið felld. Af ofangreindum ástæðum kjósum við gegn breytingum á fastanefndum Mosfellsbæjar. Þannig hljóðar þessi bókun og bæjarfulltrúum D og L-lista. Það beðið fundarhlé og við verðum með því.
Og við höldum þá áfram hér 875. fundi bæjarstjórnar Mosfellsbæjar og það komin hér, já við vorum að ljúka afgreiðslu á 6. dagskrármáli og fyrir fundarhlé var lesin hér upp bókun frá bæjarfulltrúum D- og L-lista og hér bókun frá meirihlutanum og hún svohljóðandi. Þann 1. september 2024 tók gildi nýtt skipurit Mosfellsbæjar sem fól meðal annars í sér breytingu á fjölda og verkefnum sviða og skrifstofa. Meirihluti BS og C-lista telur að það sé eðlilegt næsta skref að endurskoða skipan og hlutverk nefnda. Af því hlýst að sjálfsögðu fjárhagsleg hagræðing. Þó enn mikilvægara það verklega hagræði sem hlýst af þeim breytingum sem hér eru lagðar til og væntingar eru straumlínulagaðra verklag í samskiptum stjórnsýslu og kjörinna fulltrúa. Þessi aðgerð breytir í engu áherslum í málefnastarfi meirihlutans. Og þannig hljóðar sú bókun og þá erum við komin að 7. dagskrármáli sem kosning forseta og 1. og 2. varaforseta bæjarstjórnar Mosfellsbæjar til 1 árs og hér liggur fyrir tillaga og við tökum eins og venja þá fyrst afgreidd tillaga forseta og svo hvorum fyrir sig 1. varaforseta og 2. varaforseta. Og það þá hér fyrirliggjandi tillaga að forseti bæjarstjórnar verði Örvar Jóhannsson, bæjarfulltrúi B-lista. Eru aðrar tillögur? Svo ekki og telst bæjarfulltrúinn þá réttkjörinn forseti til 1 árs frá og með næsta fundi bæjarstjórnar eða öllu heldur þar til ný bæjarstjórn hefur tekið við völdum að loknum næstu kosningum. Forseti þakkar traustið fyrir því að fá að halda áfram í þessu embætti. Þá það tillaga að 1. varaforseta bæjarstjórnar og tillagan að 1. varaforseti bæjarstjórnar verði Lovísa Jónsdóttir, bæjarfulltrúi C-lista. Eru aðrar tillögur? Svo ekki og telst bæjarfulltrúi Lovísa Jónsdóttir þá réttkjörinn 1. varaforseti bæjarstjórnar og þá hér tillaga að 2. varaforseti bæjarstjórnar verði Dagný Kristinsdóttir, bæjarfulltrúi L-lista. Eru aðrar tillögur? Svo ekki og telst bæjarfulltrúi Dagný Kristinsdóttir þá réttkjörinn 2. varaforseti bæjarstjórnar. Og þá erum við komin að 8. dagskrármáli og það kosning bæjarráðs til 1 árs og forseti mun hafa sama hátt á því og fyrir ári síðan þar sem að taldar voru upp tillögur að aðalmönnum fyrst bæði frá meirihluta og minnihluta og svo varamönnum meirihluta og minnihluta og síðan að lokum tilnefning áheyrnarfulltrúa. Og það þá lagt til að aðalfulltrúar í bæjarráð verði Halla Karen Kristjánsdóttir B-lista formaður, Anna Sigríður Guðnadóttir S-lista varaformaður og Lovísa Jónsdóttir C-lista aðalmaður og aðrir aðalmenn bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson D-lista og bæjarfulltrúi Anna Katrín Knútsdóttir D-lista. Eru aðrar tillögur að aðalfulltrúum í bæjarráð?
Svo er ekki og teljast þau þá réttkjörin sem aðalmenn í bæjarráð og varafulltrúar í bæjarráði eru þá tillaga að verði Aldís Stefánsdóttir B-lista, Valdimar Birgisson C-lista, Ólafur Ingi Óskarsson S-lista, Rúnar Bragi Guðlaugsson D-lista og Helga Jóhannesdóttir D-lista. Eru aðrar tillögur að varafulltrúum í bæjarráð? Svo er ekki og teljast þau þá réttkjörin sem varafulltrúar. Og þá eru það tilnefningar L-lista, þar sem lagt til að áheyrnarfulltrúi í bæjarráði verði Dagný Kristinsdóttir og að varaáheyrnarfulltrúi í bæjarráði verði Guðmundur Hreinsson. Eru aðrar tillögur? Svo er ekki og teljast þau þá réttkjörin sem áheyrnarfulltrúi og varaáheyrnarfulltrúi. Þá erum við komin í 9. dagskrármál. Hér held ég við þurfum að taka örstutt fundarhlé.
Þá höldum við áfram fundi og við erum enn á 875. fundi bæjarstjórnar Mosfellsbæjar og við erum í 9. dagskrármáli sem kosning í nefndir og ráð og fyrst mun forseti lesa upp breytingar á tveimur nefndum þar sem ekki verið að breyta nefndunum sjálfum og svo verða tillögur í nefndirnar nýjar nefndir umhverfis- og skipulagsnefnd og menningar, íþrótt og lýðheilsunefnd og rétt að taka fram að nefndafólk sem kjörið í þessar nýju nefndir eðli málsins samkvæmt tekur kosning þeirra ekki gildi í þessar nefndir fyrr en ráðuneyti hefur staðfest og auglýst þá breytingu á samþykkt sem var tekin fyrir hér fyrr á fundinum og að sama skapi halda nefndir sem munu þá leggjast af nefndarfólk þar mun halda kjöri sínu fram að sama tímapunkti. Og þá fyrst hér tillaga að breyting á mönnun í fræðslunefnd. Það hér þá tillaga að Elín Anna Gísladóttir verði aðalfulltrúi og jafnframt varaformaður fræðslunefndar í stað Hrafnhildar Gísladóttur. Elín Anna frá C-lista og Hrafnhildur frá B-lista. Svo hér tillaga að Hrafnhildur Gísladóttir B-lista verði varafulltrúi í stað Örvars Jóhannssonar B-lista. Þá tillaga að Valdimar Birgisson C-lista verði varafulltrúi í stað Sævars Birgissonar B-lista og þá tillaga að Hjörtur Örn Arnarsson D-lista verði aðalfulltrúi í stað Elínar Maríu Jónsdóttur D-lista. Og einhverjar aðrar tillögur eða einhver sem einhverja rangfærslu í þessari upptalningu? Svo ekki og teljast þau þá réttkjörin í fræðslunefnd sem aðal- og varafulltrúar samkvæmt upptalningu. Þá það velferðarnefnd og þar tillaga að Halla Karen Kristjánsdóttir B-lista sem aðalfulltrúi að hún verði varaformaður í stað Sigríðar Dóru Sigtryggsdóttur B-lista sem verður þá áfram aðalfulltrúi. Þá tillaga að Ölvir Karlsson C-lista. Þetta kom, Þarna þau sem voru áheyrnarfulltrúar og varaáheyrnarfulltrúar, það verið að fella það niður í samræmi við það tillögu sem var afgreitt fyrir á fundinum. Það voru Ölvir Karlsson áheyrnarfulltrúi og Lóvísa Jónsdóttir varaáheyrnarfulltrúi og það fellur niður. Þá lagt til að Rúnar Bragi Guðlaugsson D-lista verði aðalfulltrúi í velferðarnefnd í stað Jönu Katrínar Knútsdóttur D-lista. Jafnframt lagt til að Jana Katrín Knútsdóttir D-lista verði varafulltrúi í stað Rúnars Braga Guðlaugssonar. Eru aðrar tillögur eða einhverjar athugasemdir við þessa upptalningu? Svo ekki og teljast þau þá réttkjörin. Og þá það skipan í nýja umhverfis- og skipulagsnefnd og þar tillaga að Valdimar Birgisson C-lista verði aðalfulltrúi og jafnframt formaður nefndarinnar og að Lóvísa Jónsdóttir C-lista verði varafulltrúi. Þá tillaga að Sævar Birgisson B-lista verði aðalfulltrúi og varaformaður nefndarinnar og að Örvar Jóhannsson B-lista verði varafulltrúi. Þá hér tillaga að Ómar Ingþórsson S-lista verði aðalfulltrúi og að Anna Sigríður Guðnadóttir verði varafulltrúi. Tillaga að Ásgeir Sveinsson D-lista og Helga Jóhannesdóttir D-lista verði aðalfulltrúar og að Hjörtur Örn Arnarsson D-lista og Ragnar Bjarni Sóengar Hreiðarsson D-lista verði varafulltrúar. Og þá tillaga að Guðmundur Hreinsson
L-lista verði áheyrnarfulltrúi og að Haukur Örn Harðarson L-lista verði vara áheyrnarfulltrúi. Eru aðrar tillögur eða athugasemdir í þessa upptalningu? Svo ekki og teljast þau þá réttkjörin í umhverfis- og skipulagsnefnd þegar sú breyting tekur formlega gildi. Og þá hér að lokum tillagaskipan í menningar, íþrótta- og lýðheilsunefnd sem einnig verður til við þessa gildistöku breyttrar samþykktar. Það þá fyrst hér tillaga að Hrafnhildur Gísladóttir B-lista verði aðalfulltrúi og formaður menningar, íþrótta- og lýðheilsunefndar og að Þorbjörg Sólbjartsdóttir B-lista verði varafulltrúi. Tillaga að Sævar Birgisson B-lista verði aðalfulltrúi og varaformaður nefndarinnar og að Örvar Jóhannsson B-lista verði varafulltrúi. Tillaga að Lovísa Jónsdóttir C-lista verði aðalfulltrúi og að Guðrún Þórarinsdóttir C-lista verði varafulltrúi. Tillaga að Hjörtur Örn Arnarsson D-lista og Rúnar Bragi Guðlaugsson D-lista verði aðalfulltrúar og að Ásgeir Sveinsson D-lista og Hilmar Stefánsson D-lista verði varafulltrúar. Og tillaga að Guðfinna Birta Valgeirsdóttir L-lista verði áheyrnarfulltrúi og að Árni Jónsson L-lista verði vara áheyrnarfulltrúi. Eru aðrar tillögur eða athugasemdir í þessa upptalningu? Svo ekki og teljast þau þá réttkjörin í menningar, íþrótta- og lýðheilsunefnd þegar hún tekur til starfa. Þá höfum við lokið 9. lið á dagskrá þessa fundar. Þá það 10. liður sem er sumarleyfi bæjarstjórnar Mosfellsbæjar 2025 og það þá tillaga sem svohljóðandi: í samræmi við samþykkta fundadagskrá lagt til að reglulegir fundir bæjarstjórnar verði felldir niður vegna sumarleyfis frá og með lokum fundar þann 25. júní 2025 til og með 19. ágúst 2025, þannig að fyrsti fundur bæjarstjórnar eftir sumarleyfi fari fram 20. ágúst 2025, samanber heimild í 14. grein sveitarstjórnarlaga númer 138 frá 2011 og 4. málsgrein 8. greinar samþykktar stjórn Mosfellsbæjar. Jafnframt lagt til að bæjarstjórn veiti bæjarráði umboð til fullnaðarafgreiðslu mála á meðan á sumarleyfi bæjarstjórnar stendur, samanber 5. málsgrein 35. greinar sveitarstjórnarlaga og 45. grein samþykktar stjórn Mosfellsbæjar. Þetta var tillagan og þá hún opin fyrir umræðu og engin óskar eftir að taka til máls þá tillögu og við tökum hana þá til atkvæðagreiðslu og ég bið þá bæjarfulltrúa sem samþykkja framkomna tillögu sumarleyfi bæjarstjórnar að rétta upp hönd og halda uppi svo ég sjá allar hendur. Það eru 11 hendur samþykkt samhljóða. Takk fyrir. Þá höfum við lokið afgreiðslu allra mála sem þess krefjast hér á fundinum og komið að fundargerðum til kynningar og þá það 11. dagskrármál sem 24. fundur notendaráðs fatlaðs fólks. Sá fundur fór fram 11. júní síðastliðinn og þar voru 6 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð og fundargerðin lögð fram. 12. dagskrármál fundargerð 270. og 1. fundar stjórnar slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins. Sá fundur fór fram 25. apríl síðastliðinn og þar voru 7 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð og fundargerðin lögð fram. 13. mál á dagskrá fundargerð 981. fundar stjórnar Sambands íslenskra sveitarfélaga. Sá fundur fór fram 13. júní síðastliðinn og þar voru 6 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð og fundargerðin lögð fram.
14. dagskrármál fundargerð 982. fundar stjórnarsambands íslenskra sveitarfélaga. Sá fundur fór fram 16. júní síðastliðinn, þar var 1 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræður. Enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð og fundargerðin lögð fram. Þá það 15. dagskrármál sem fundargerð 516. fundar stjórnar Sorpu. Sá fundur fór fram 14. maí síðastliðinn og þar voru 10 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræðu. Bæjarfulltrúi Aldís, gjörðu svo vel. Ágæti forseti, bæjarfulltrúar, ég ætla bara örstutt að vekja athygli ykkar á máli númer 6 í þessari fundargerð sem annars bara mjög ítarleg og henni fylgja fylgigögn, þannig að ef þeir eru með einhverjar spurningar þá ég fús til þess að svara þeim. En mál 6 undirbúningsfélag byggingu og brennslu og eins og þið munið að þá var búið að veita heimild til þess að stofna undirbúningsfélag byggingu og hátækni brennslu á Íslandi eftir að minnstakosti gerð 2 skýrslna það og samfélagslega áhrif þess. Þetta félag hefur ekki enn verið stofnað og hefur svona lent í ákveðnum töfum, en það átti að stofna þetta félag með Kölku SF og Umhverfis-, orku- og loftslagsráðuneytinu. Stjórnin fól framkvæmdastjóra að funda með ráðherra málið af því að þar eru tafirnar, en það afskaplega mikilvægt að ríkið komi að stofnun þessa félags og það afskaplega mikilvægt að kjörnir fulltrúar í öllum sveitarfélögum og sér í lagi sveitarfélögum og höfuðborgarsvæðinu veiti þessu máli athygli. Þetta risastórt mál eins og ég hef sagt hérna áður og ég hef mestar áhyggjur af því að við höfum í rauninni stjórnkerfið okkar bjóði ekki mikið upp á það að við fjöllum svona stór mál, tökum ákvarðanir svona stór mál og ef við gerum það ekki að þá fær stjórnsýslan heldur ekki neitt umboð til þess að vinna í þeim. Þannig að þetta mál á okkar borði, það okkar að reka á eftir því og sjá til þess að þetta sé unnið. Hvernig svo sem við gerum það, við þurfum að finna út úr því saman, en þetta alveg gríðarlegt hagsmunamál fyrir landið þar sem við erum núna að flytja út sorpbrennslu erlendis og gjaldskrárnar þar eru hækkandi eins og staðan núna, það getur auðvitað breyst, en til lengri tíma væri alltaf samfélagslega hagkvæmt að vera með okkar eigin brennslu og það líka öryggismál. Ég vildi bara nýta þetta tækifæri og nefna þetta og brýna okkur hérna til þess að ræða þetta mál hvar sem við fáum tækifæri til. Takk fyrir bæjarfulltrúi, fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan lið. Svo ekki en fundargerðin að öðru leyti. Svo ekki og fundargerðin lögð fram. Og þá liggur ekki fleira fyrir á dagskrá þessa fundar og ég þakka fyrir fundinn og vil að endingu óska bæjarfulltrúum og starfsfólki Mosfellsbæjar sem og Mosfellingum öllum gleðilegs sumars og vona að þið munið öll njóta sumarsins. Næsti fundur bæjarstjórnar Mosfellsbæjar verður fram miðvikudaginn 20. ágúst næstkomandi klukkan 16:30 til fundarins verður boðið með dagskrá. Ég segi fundi slítið klukkan 21:09.